สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hello, kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le awˬ bon te leh hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hkui awˬ chawˇ paˆ htaꞈ chehˇ daꞈ haˍ le chaw paˇ paˇ ve le, chehˇ daꞈ shaˍ. A ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, awˬ maˇ caˇ ve le nawˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ heˆ mehˍ le. Chaw pawˆ pawˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi kaꞈ k'ai naˍ le, a puiˉ shaˍ ca hkaˇ bon kaꞈ mui a law k'o k'o, gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le taˇ leuˇ shiˍ mehˍ le. Mawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ laiˉ nyi gaˬ awˬ lawn le. Laiˉ nyi maˇ heˆ, awˬ ha pa gaˬ-oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a fawˇ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve le. Le yaꞈ puiˉ haˉ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Hk'e k'o, gaˬ la peuˬ k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Hk'aˬ hk'e g'a te laˇ naˉ shaˍ ca hkaˇ bon a. Eˬ le, gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ tuˬ taˇ leuˇ mehˍ le. Nawˬ hui jehˬ chi hk'e lawˬ ve yoˬ le. กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ tuˬ ve lawˬ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ le. Teˇ แชร์ tiˉ kaꞈ hpehꞈ laˇ mehˍ le, nyiˇ แชร์ kaꞈ hpehꞈ-aw laˇ. Laiˉ แชร์ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le, laiˉ แชร์ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve, nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ po le. Taˇ leuˇ piˇ mehˍ le, taˇ leuˇ laˇ mehˍ. Liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'ai cawˇ leh naˍ, taˇ leuˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ le. Hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ แชร์ nyiˇ แชร์ shehˆ แชร์ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le shaˍ ca hkaˇ bon k'o leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la ve kaꞈ hk'a caweh mawˬ lawˬ le. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ k'o leuˇ kaꞈ leuˇ-oˬ naˍ le. Ca hkaˇ bon hk'aw e k'ai-aw leh naˍ le, leuˇ kaꞈ leuˇ-oˬ hehˉ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, kanˉ htaw ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ pawˆ k'o huiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e maˇ g'a tawˆ la ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ puiˉ awˬ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve chi awˬ hk'e, awˬ bon htaꞈ pa taw g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ mehˍ le. Awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ leh le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. Kaˇ ve laˇ maˇ kaˇ laˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le, awˬ bon te leh a ciˉ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a ciˉ g'a hto laˇ sheˍ le. Maˇ kaˇ kaˇ te leh ngaˬ huiˉ maˇ hk'aˇ ngaˬ huiˉ maˇ yaw daꞈ hk'e k'o maˇ heˆ-oˬ le. Yoˬ law mehˍ le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ kaˇ awˬ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ vaˇ k'ai chehˇ ve awˬ maˇ kaˇ ve law le. G'aˇ hteꞈ yaw k'ai chehˇ ve le. G'aˇ hteꞈ yaw k'ai ve. Hk'e k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ k'o awˬ hk'e maˇ g'a tawˆ ve hk'a caweh mawˬ le k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ bon lawˬ ve hk'a chi pehꞈ hk'a muiˬ hkawˇ teˇ k'o awˬ hk'e teˇ shiˉ le le g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve pa ha lehˬ jaˇ mehˍ le, ngaˬ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui a ciˉ chehˇ piˇ a haˍ le awˬ chawˇ paˆ le shaˍ chi hk'a bon. Yoˬ mehˍ le, nawˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le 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 g'a chehˇ laˇ sheˍ le, g'a chehˇ laˇ sheˍ hk'e k'o hk'e. A moˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ca maˇ mawˬ k'o g'aˇ hteꞈ te loꞈ la k'oˆ ma tawˇ yaw chehˇ a kaꞈ le. Hk'e k'o ha lehˬ jaˇ le, YouTube hpawˇ loꞈ la ve 126 g'aˇ laꞈ naw peuˬ, 27 g'aˇ nyiˇ taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ ve teˇ like le, teˇ g'aˇ teˇ like k'oˆ chi laꞈ maˇ peuˬ, teˇ g'aˇ teˇ hk'e juˆ keu a k'oˆ chehˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ ve teˇ hk'e teˇ juˆ keu g'a ve mehˍ le. Oˇ ve YouTube hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ ceh tiˉ keu g'a ve le. กดแชร์ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e shu htaꞈ pehˬ piˇ k'ai ve naˉ. A ma te le k'o k'o, g'a piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ ve laiˉ maˬ laiˉ maˬ laiˉ chehˇ g'a keu laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui YouTube hpawˇ law k'o awˬ hk'e le, Super Thanks tehꞈ k'oˆ ve le, Super Thanks. Super Thanks k'oˆ ve kaꞈ, piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Super Thanks k'oˆ ve, Super Thanks k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui laꞈ shawnˍ piˇ ve le, oˇ hk'e ve aꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ le, hk'e k'o hk'e Facebook paˇ awˬ kaꞈ laꞈ shawnˍ ehˉ piˇ laˇ ve le. Meuꞈ keu shiˍ ehˉ piˇ laˇ ve le. A hk'e le fiˇ fiˇ piˇ laˇ ve k'o hk'e 75 shiˍ cawˬ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ, vuiˬ leh piˇ laˇ gaˇ ve law k'o hk'e, nawˬ hui vuiˬ piˇ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui gaˬ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ hk'e กดติดตาม g'a tuˬ ve taˇ leuˇ piˇ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve law k'o hk'e le, Super Thanks k'oˆ ve mehˍ le. YouTube hpawˇ law k'o maˇ heˆ leh hk'e Facebook hpawˇ law k'o hk'e, meuꞈ keu shiˍ ehˉ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, nawˬ hui k'ai ve teˇ ceuˬ hpawˇ piˇ laˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ leh awˬ hk'e, te kaꞈ maˇ puiˉ law k'o hk'e, naˍ baꞈ teˇ nyiˉ kuiˬ a laˇ mehˍ le. Kaˇ oˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le laˬ naˍ baꞈ teˇ le laꞈ ma peuˬ nyiˉ kuiˬ kaꞈ maˇ puiˉ hk'aiˍ kaꞈ maˇ puiˉ k'o, liꞈ mehˆ naˍ baꞈ teˇ kuiˬ a laˇ mehˍ le, naˍ baꞈ teˇ. Awˬ bon jaˇ le, hk'e k'o laiˉ g'aˇ laꞈ nawˬ peuˬ nyiˉ taˆ la lawˬ le, awˬ viˉ ma na bon le, awˬ viˉ ma na kaꞈ maˇ k'oˆ le, laꞈ nawˬ peuˬ feu taˆ la ve awˬ bon jaˇ. Yiˉ htaꞈ laˇ na chehˇ ve yoˬ mehˍ. Yiˉ htaꞈ, yiˉ htaꞈ ca lo. Na lawˉ na miˇ le, na puˆ aˉ niˍ aˬ bawˉ kuˬ laˇ. A sheuꞈ mehˍ le, g'aw kaꞈ g'aw haˍ jaˇ. Le, meuˉ a siˆ kaꞈ le, na puˆ yaˇ paˍ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ ma na lawˉ hkaˇ kaꞈ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve daꞈ daꞈ kaꞈ le, Htaˇ chaiˇ le, Htaˇ chaiˇ chaw pawˆ pawˆ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ nyi ma Hprawˇ saiˍ kaꞈ le, meuˉ kaꞈ le, faˉ Laˇ huˍ ma kaꞈ ceˇ saꞈ ca hk'a bawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na hti kaꞈ le, buˇ sa kaꞈ le, caꞈ uiˍ na heh kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ ma na lawˉ kaꞈ, na heh kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ. Saꞈ ca hk'a bawˬ happy birthday ceˇ. Happy birthday kaꞈ, yaꞈ nyi paw ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ happy birthday k'oˆ laˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'awꞈ paw nyi ca caweh ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ Facebook hk'aw ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ happy birthday tehꞈ k'oˆ laˇ ve law le. Chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui Facebook hk'aw loꞈ la ve maˇ k'oˆ, YouTube paˆ loꞈ la maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi paw nyi cawˇ law k'o happy birthday ceˇ mehˍ le, happy birthday hk'e k'o teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui jehˬ awˬ รายการ na chehˇ ve chi awˬ hk'e chehˇ sha cawˬ sha chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ law, teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha ve kaꞈ cawˬ law le. Awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ to hpawˇ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha k'oˆ kaꞈ le, Facebook hpawˇ na leh maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ na leh maˇ k'oˆ naˉ, ha lehˬ ha k'a teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ viˉ paˍ na vaˆ kaꞈ le, na miˇ na miˇ hpu kaꞈ, Laˇ huˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 196 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o awˬ viˉ ma na vaꞈ maˇ k'oˆ le, O P aˉ chaˍ le, aˉ chaˍ เพ็ญนภา le awˬ bon uiˍ jaˇ le. ASS le awˬ nyi paˍ นพดล kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Caˬ heh kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ nawˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le taˇ luˇ piˇ le. Nawˬ haꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ le. Hk'aˬ hk'e te pehˬ piˇ naˉ saꞈ ca hk'a bawˬ a กดแชร์ g'a te laˇ ve le. กดไลค์ กดแชร์ maˇ heˆ law k'o hk'e Super Thanks k'oˆ ve mehˍ le. Super Thanks maˇ heˆ k'o meuꞈ keu shiˍ awˬ ha teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ yaw puiˉ jaˇ neˬ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ ma na sawˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hpiˇ chai laˇ uiˍ kaꞈ, Aiˉ siˍ raˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve le saꞈ ca hk'a bawˬ a. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve naˉ le laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ ve le sa taˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o รายการ chi ve awˬ ma meh a ve naˉ saꞈ ca hk'a bawˬ a. รายการ chi teˇ maˬ chi awˬ meh kaꞈ daꞈ jaˇ ve, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e hk'awꞈ hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ naˆ hk'aoˍ hpehꞈ ve naˉ le, sa taˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve. Teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ pa caˬ lonˉ kaꞈ le awˬ viˉ paˍ g'aw cha hk'aˬ k'ai le naˍ ceˇ. G'aw cha hk'aˬ lo ciˍ chi leh naˍ chehˇ law le. Le miˬ hkuˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la chehˇ ve miˇ miˇ kaꞈ le. Awˬ hk'e le awˬ teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a naˉ le chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ e sha le sha chi hk'a bon. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ g'uiˬ yuˬ laˇ ve naˍ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ le sha chi hk'a bon. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ tcuhˉ le nyiˇ hpawˇ tawˆ e chehˇ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ te teˇ te taˇ lawˬ ve teˇ hpaˍ shehˆ hpawˇ te maˇ g'a law. Nyiˇ hpawˇ chi awˬ hk'e le, nyiˇ hpawˇ chi awˬ hk'e, nyiˇ hpawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o le, Facebook le, Facebook Laˇ huˍ, Facebook paˆ naˉ Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ ve hpawˇ lo teˇ geh tawˆ e chehˇ ve mehˍ. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ tiꞈ tiꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo cawˬ taˍ ve le. Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve, chi ve teˇ geh tawˆ e chehˇ ve yoˬ le. Chi ve kaꞈ nyiˇ muiˬ g'aˇ gaˬ yuˬ te ve chi awˬ hk'e a ciˉ cha sheˍ law. A nyi hk'awꞈ te leh chi teˇ hkui hk'a geh kaꞈ maˇ biˇ sheˍ law le. Viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh hk'e กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ tuˬ taˇ leuˇ mehˍ le. G'a kaˇ g'a mawˬ ve chi teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui kanˉ taˍ te ve awˬ lawn peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi, 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 13 nyi, yaꞈ nyi awˬ laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ yoˬ. Saˍ ca hk'a bon suhˉ awˬ meh aˬ htoꞈ ma awˬ nyi le. Eˬ le, teˇ hkui teˇ dawˇ kaꞈ 14 nyi k'awꞈ gaˬ law mehˍ le. 14 nyi shawˉ k'o 14 nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve leuˉ leh kaꞈ yaˇ nehˬ, yaˇ nehˬ taˍ ve laˇ leh chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ naˉ le. Oˇ hk'e k'o shawˉ pawˍ awˬ nyi chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Valentine tehꞈ k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve mehˍ. Shawˉ pawˍ naꞈ law k'o le, Valentine awˬ nyi k'oˆ ve chi le haꞈ daꞈ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, haꞈ ve chaw, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ ceh k'o maˬ saˍ ca hk'a bon. Haꞈ ve lehˬ le, chaw yaˇ ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Haꞈ ve lehˬ chaw yaˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve maˇ cawˬ ve law k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve kaꞈ a hk'e le yoˬ ceˇ. A shaꞈ teꞈ chehˇ va la va la te toˇ chehˇ kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e k'o naˉ, a hk'e le yoˬ ceˇ. A hk'e le k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e, laˇ awˬ hkawˇ k'oˆ law k'o tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve heˆ neˬ le. A hk'e le yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve lehˬ le teˇ ceuˬ le le awˬ pon daꞈ ve yoˬ ceˇ saˍ ca hk'a bon. Chi htaꞈ pa taw le miˬguiˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ haꞈ ve htaꞈ taˍ uiˍ leh le, haꞈ ve awˬ nyi teh taˍ ve yoˬ naˉ. Le hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ chi haꞈ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui haꞈ ve chaw htaꞈ a ma piˇ tuˬ le saˍ ca hk'a bon. Haꞈ ve chaw htaꞈ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ maˬ ngaˬ hui te g'a ve le. Ngaˬ hui cawˬ taˍ ve laꞈ shawˍ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ g'a ve. A ma piˇ daꞈ ve le Valentine k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o chi beuꞈ teˇ co chi hk'e mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ le, mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ, mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e dawˬ kuˬ laꞈ htaꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ kaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ ceh tiˉ ka jaw a ve le. Dawˬ kuˬ laꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ le. Kaˇ laˇ k'o rose k'oˆ laˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chi mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ hkawˇ law k'o dawˬ kuˬ laꞈ k'oˆ ve naˉ le. Laˇ huˍ hkawˇ hk'e k'oˆ ve na maˇ sheˍ le, oˇ hk'e k'oˆ mawˬ laˇ mawˬ le. Mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ k'oˆ ve laˇ, ngaˬ nehˉ maˇ ka jaw. Yaꞈ puiˉ ka jaw ve mehˍ. Awˬ kaꞈ nu ve Laˇ huˍ, Laˇ huˍ hkawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, cawˇ maˇ cawˇ ve k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ k'oˆ ve laˇ, ngaˬ maˇ ka jaw heˆ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ leh ka jaw ve. Hk'e k'o saˍ ca hk'a bon a, awˬ nyi chi ve awˬ hk'aw lo a ma piˇ daꞈ heˆ le. Suhˉ viˆ, awˬ nyi chi ve awˬ hk'aw lo le, suhˉ viˆ teˇ hpaˍ le, mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ cawˬ ve daꞈ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ vuiˬ vuiˬ ve le. Awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, vuiˬ maˇ g'a ve, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ vuiˬ tuˬ loˍ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˉ, vuiˬ maˇ g'a, vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ naˉ le. Hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ leuˉ leh kaꞈ nawˬ ngaˬ nyi a hk'e law k'o awˬ hk'e yaˇ ehˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ te ve le mehˍ k'o le hk'e ca piˇ tuˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te tawˆ la ve awˬ heꞈ taˇ heꞈ teˇ hpaˍ le, oˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui haꞈ k'aˉ puiˉ ve, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve oˇ ve chi awˬ hk'e Hk'a dehꞈ g'a mawˬ piˇ ve mehˍ le. G'a hpeuꞈ maˍ piˇ ve, g'a hpeuꞈ maˍ piˇ ve hk'e k'o hk'e, yaꞈ nyi leh shawˉ ceh maˇ heˆ. Teˇ co-e naˉ chaw yaˇ heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Le hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon le haꞈ ve k'oˆ ve chaw, mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la taˍ ve mvuhˇ haw hkawˇ ceh taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Haꞈ ve awˬ hk'aw lo le te tawˆ la le, mvuhˇ haw hkawˇ ceh taˇ hpehꞈ piˇ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇ haw hkawˇ chaw naˉ naꞈ maˇ cawˬ ceˇ, awˬ kiˇ lo maˇ cawˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve taˇ heˆ chi le. Naˍ naˆ heh jaˇ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Chi g'a ve naˉ le, haꞈ maˇ haꞈ ve htaꞈ chi nyi tehˆ nyi g'a ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ daꞈ ve awˬ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le suhˉ ve dawꞈ kuˬ raꞈ piˇ daꞈ ve le, Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ chaw law k'o Kaˇ laˇ hk'e k'o buˆ nyu daꞈ ve naˉ, k'uˉ daꞈ ve naˉ, Kaˇ laˇ k'o hk'e buˆ nuˬ lehꞈ daꞈ ve. Kaˇ laˇ chi awˬ hk'e buˆ nuˬ ceh tiˉ nyi hk'aˇ maˇ suh leh hk'e g'a, a ciˉ g'a k'awꞈ shaw lehꞈ nyi. Ngaˬ hui a shaˉ miˬ hpawˇ law k'o hk'e k'awꞈ buˆ nuˬ daꞈ k'o chaw g'uˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ la le teˇ hpaˍ k'o, leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ law k'o hk'e buˆ nuˬ lehꞈ daꞈ chi caꞈ maˇ cawˬ leh. Yaꞈ hk'aˇ k'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e teˇ pawˆ pawˆ law k'o hk'e ngaˬ hui tawˆ la ve awˬ hiˆ awˬ haˉ teˇ hpaˍ chi le awˬ hiˆ awˬ kawˇ naˉ, k'o hk'e mehˆ hpfuhˇ shiˍ k'ehˉ ve chi awˬ hk'e oˇ ve kaꞈ teˇ ceuˬ yoˬ le. Shu hk'e le maˇ buˆ nuˬ daꞈ puiˉ law k'o le, maˇ shaw lehꞈ daꞈ puiˉ k'o naˉ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ daꞈ ve awˬ nyi k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Teˇ nyi le le kaꞈ haꞈ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ cawˇ ve naˉ, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ law k'o hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo 14 nyi le, February ha pa 14 nyi kaꞈ htehˆ haꞈ daꞈ oˇ hk'e maˇ heˆ le. K'o haꞈ daꞈ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a haꞈ daꞈ cawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leuˉ leh kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ daꞈ cawˇ ve naˉ, teˇ g'aˇ tiˉ taˇ pfuhˇ tcuhˍ, awˬ hpawˇ mawˇ tiˉ taˇ pfuhˇ tcuhˍ le, maˇ heˆ leh awˬ miˇ ma tiˉ taˇ pfuhˇ tcuhˍ. Hk'e k'o naˉ le daꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ nyi le le kaꞈ haꞈ ve cawˬ piˇ naˉ le teˇ ceuˬ le le kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o haꞈ ve k'oˆ ve chaw yehˬ k'a hk'aw ve chaw aˉ yaˇ miˇ haˉ awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Awˬ paˇ awˬ ku lo haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve kaꞈ le haꞈ pehnˇ ve piˇ ve chi kaꞈ le daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw shaˍ caˬ hkaˇ bon naˉ uˉ te laˇ leh g'uiˬ yaw jaˇ, mehˆ g'uiˬ kaꞈ pawˇ tawˆ e le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ sa taˇ lo e yoˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma yuˬ laˇ leh naˍ, awˬ lawn lonˉ ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a sheˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ ve awˬ laiˉ law cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ le. Peuˬ k'o kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mawˇ yehˇ tuˬ maˇ k'oˆ le, caˇ tuˬ, awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ tuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ kaꞈ awˬ pawˆ pehˬ jaˇ law ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon awˬ kehˉ le awˬ kehˉ le awˬ kehˉ pehˬ jaˇ law ceˇ. Hk'e te leh neˇ lonˉ awˬ Turkey mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui miˬ hiˆ taˍ ve chi le chaw hk'aˬ nyi g'a suhˍ ve Turkey, Turkey leh hk'e Syria le, le mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le nuˇ hpawˇ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ รายงาน laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ โฆษณา teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ le mawˇ โฆษณา hawˇ ve law k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a lawˬ lawˬ ve awˬ leuˉ teˇ hpaˍ โฆษณา maˇ g'a te k'oˆ ve naˉ le. Tawˇ pa te k'o cawˇ tuˬ naˆ tsuhˇ chi le teˇ pawˆ dawˬ a ceh tiˉ kaꞈ awˇ ngaˇ kiˇ lo cawˇ ve k'oˆ ve chaw hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ naˉ le. Oˇ ve hk'e awˇ ngaˇ kiˇ lo teˇ pawˆ dawˬ leh awˇ ngaˇ kiˇ lo yawˇ law k'o suh la ve naˉ nyi le. Chi teˇ hpaˍ awˬ lawn yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o a miˬ maˇ g'a tuˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le, teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh maˇ tuˉ maˇ hpehꞈ leh htuˉ te leh g'a tuˉ cawˇ ve law k'o kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ ve naˉ. Le hk'e k'o teˇ hkui teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ teˇ law le shaꞈ ca hkaˇ bon ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le ceh daꞈ k'ai gaˇ ve awˉ lawˉ peuˬ teˇ law lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shaꞈ ca hkaˇ bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ ceˇ. 14 nyi le haꞈ daꞈ ve teˇ nyi taˍ k'ai tuˬ law mehˍ. 14 nyi taˍ leh 17 nyi, nyiˇ ha pa February ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le saˍ caˬ hkaˇ bon, nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ meuˆ tsuhˇ veu laˇ taˍ ve, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ kaꞈ le meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ htaˇ le laiˉ hpawˇ awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ maˇ k'oˆ, meuˇ hk'aw hpawˇ kaˆ ve chi lehˬ, Htaiˇ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ diˬ nuˇ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ loꞈ e aˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ gaˬ la ve, chi htaꞈ pa taw peuˬ laˇ ve le teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ ve, yaꞈ shawˉ kaꞈ kaˆ heˆ le. Yaꞈ shawˉ kaꞈ gawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ le 14 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ kaꞈ teˇ ti laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ, vaˇ suhˍ kaꞈ ce laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le vaˇ suhˍ kaꞈ, vaˇ suhˍ teˇ k'o maˇ hpfuhˇ gaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ teˇ k'o laˬ la k'o daꞈ jaˇ le. A ma te le k'oˆ k'o, aˉ nyi hko hk'aw teˇ hk'e ca nyi-a le. A gu chuˆ jaˇ law le. Hk'e k'o suhˉ paˍ kaꞈ maˇ jaˇ law. Gu jaˇ leh aˬ miˍ toꞈ la kaꞈ hkiˆ chehˇ le. Hk'e k'o, a le gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ peuˇ gaˬ la ve law k'o kaꞈ le ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve naˉ. Mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ lonˉ hpehˇ keu a laˇ law k'o ngaˬ hui miˬ chaˇ awˬ hk'aw, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nehˆ lehˬ le miˬguiˬ awˬ chu tawˆ la ve naˉ, oˇ hk'e tawˆ la laˇ k'o hk'e mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ te ve, te ve kaꞈ daꞈ la ve naˉ. Uˉ suhˍ ceh kaꞈ daꞈ la ve. Teˇ hkui k'o maˇ moˍ suhˍ awˬ viˉ g'aˇ hteꞈ viˆ chehˇ ve yoˬ le. Maˇ moˍ suhˍ teˇ hpaˍ shu mawˇ laˇ le g'aˇ hteꞈ viˆ chehˇ mawˬ yoˬ le. Hk'e k'o maˇ moˍ viˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ caˬ hkaˇ bon hk'e te leh le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ laˬ k'o kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ tuˬ sheˍ ceˇ. Hk'e k'o aˉ bon aˉ poꞈ lehˬ taˇ g'aw gu sheˍ naˉ. Le hk'e k'o kaˆ k'ai tuˬ ve awˬ shaˉ kaꞈ awˇ taˍ leh hkawꞈ องศา hk'e k'awꞈ yawˇ yaꞈ tuˬ sheˍ ceˇ le. Hk'e k'o nyi nyi ve chaw mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ laˬ ve le k'oˆ k'o nyi nyi shaˍ le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Nyi nyi ve chaw 15 nyi taˍ leh 17 nyi law k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, 30 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ le. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ laˬ leh hk'e k'ai tuˬ heˆ ceˇ naˉ. Mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ laˬ leh mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh hk'e vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ tuˬ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'e te laˇ ve teˇ htaˇ le ngaˬ hui iˉ shiˍ miˬ te teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hkiˉ ve laˇ. K'awꞈ hkiˉ ve meh le mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ laˬ meh leh le. Vaˇ suhˍ k'awꞈ laˬ k'o le. Awˬ viˆ viˆ a ve awˬ shiˍ ehˉ awˬ ji liˇ nawꞈ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ jawꞈ baˬ peuˬ la ve le. Chi kaꞈ k'awꞈ hkiˉ ve naˉ. Hk'e te a leh le teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ le saˍ caˬ hkaˇ bon. Yoˬ le hk'e k'o hk'e ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ le taˇ g'awˇ gu heˆ naˉ. Taˇ g'awˇ doˆ sheˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve maˇ peuˬ heˆ le. Hk'e te a leh le mvuhˇ awˬ hpaˇ iˍ saˉ hpawˇ kaꞈ law mehˍ saˍ caˬ hkaˇ bon. Le mvuhˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 20 เปอร์เซ็นต์ te leh 40 เปอร์เซ็นต์ ceˇ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ law le 20 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 20 เปอร์เซ็นต์ te leh 40 เปอร์เซ็นต์ hk'e laˬ tuˬ ve law ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ hpawˇ law k'o hk'e 10 te leh 20 เปอร์เซ็นต์ hk'e ngaˬ hui ve awˬ ti naˉ le cawˬ ve awˬ ti aꞈ 20 เปอร์เซ็นต์ hk'e k'awˇ laˇ law k'o hk'e teˇ ha ve 80 hk'e laˬ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Hk'e te leh, hk'e te leh kuˉ hteˆ teˇ taw kaꞈ le kuˉ hteˆ leh awˬ paˇ awˬ kui ve caˇ vaꞈ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ 20 te leh 40 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ laˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Chi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o chi a suhˉ teˇ suhˉ ngaˬ k'ehˉ ve le, a suhˉ teˇ suhˉ ngaˬ k'ehˉ ve chi awˬ hk'e hk'aw jaˇ law k'oˆ ma mvuhˇ hpawˇ le Htaiˇ miˬ awˬ k'aw ji teˇ taw leh hk'e mvuhˇ nyi loꞈ e hpawˇ teˇ taw. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ awˬ chi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'oˆ ve le a suhˉ ngaˬ k'ehˉ g'uˇ suhˍ teˇ nyi nyi htaˇ hk'e htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve law le. Hk'e k'o mvuhˇ hpawˇ chi awˬ hk'e maˇ mvuhˇ miˬ le miˬ ciˉ dawꞈ daꞈ ve le. Miˬ ciˉ dawꞈ ve law le hk'e k'o hk'aw ceh kaꞈ ve naˉ awˬ k'awꞈ kaꞈ leh le. Le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ k'ai tuˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chi nyi tehˆ nyi, chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ liˇ piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ hk'aˇ bon paˉ ve, naˍ hk'aˇ bon paˉ ve teˇ k'o naˍ hk'aˇ bon paˉ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve naˉ le awˬ hk'aw hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ตุรกี mvuhˇ miˬ ceh tiˉ miˬ hiˆ ve maˇ heˆ law mehˍ. Le yaꞈ puiˉ haˉ le yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ loˬ naˉ, yaꞈ puiˉ teˇ k'o maˇ heˆ heˆ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 2 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ le. 2 naˍ riˍ 43 naˍ htiˇ htaˇ ceˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ le ตำบลท่านา อำเภอ กะปง กะปง จังหวัดพังงา hpawˇ ceˇ miˬ hiˆ ve law mehˍ. Hk'e te leh miˬ hiˆ hehˇ ve kaꞈ le 3.7 มิลลิจูล tehˆ g'a ve ceˇ. Teꞈ chiˇ luˬ ve seˆ ve sa taˇ tuˉ k'o maˇ g'a kaˇ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ จังหวัดพังงา hpawˇ chaw laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ cawˇ ve le shaˍ ca hk'a bawˬ le mawˇ hpawˇ le สึนามิ oˇ htaˇ kaꞈ สึนามิ lonˉ hpehꞈ leh teˇ pawˆ luˉ baˬ ve mehˍ le oˇ htaˇ kaꞈ. Chaw suh maˇ jaˇ le hk'e k'o, mvuhˇ awˬ kaꞈ miˬ hiˆ ve piꞈ aꞈ ve awˬ hk'aˇ luˉ cawˬ ve yoˬ naˉ. Chi htaꞈ pa taw sa taˇ teˇ hpaˍ g'a law na ve yoˬ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve naˉ le yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ dawˇ maˇ gaˬ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ naˉ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le nawˉ. Hk'aˬ hk'e naˉ ตุรกี mvuhˇ miˬ le, ตุรกี mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chi hk'awꞈ peuˬ laˉ ve teˇ shiˉ htaˇ le ตุรกี mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve le. Yawˇ mvuhˇ miˬ yaˇ miˬ hiˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yehˬ lonˉ taˆ yehˬ lonˉ te maˇ k'oˆ, hk'aw do teˇ hpaˍ te ve paˆ ci la ve le. Hk'e te leh chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ ทีมกู้ภัย naˉ le, hk'e te leh mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ leh hpuiˇ kaꞈ nyiˇ hkeh, hk'a peu-eˬ 42 g'aˇ leh hpuiˇ nyiˇ hkeh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve awˬ ta te leh le nawˉ ตุรกี mvuhˇ miˬ awˬ chaw mehˇ a ve htaꞈ g'a ga hpfuhˆ chehˇ ve shaˍ ca hk'a bawˬ. Hk'e k'o le miˬ chi teˇ pawˆ hiˆ ve awˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ ve hpuiˇ ceˇ k'oˆ ma Mexico mvuhˇ miˬ awˬ ve, chi kaꞈ le hpuiˇ chi a ma k'oˆ le, laiˉ ceuˬ ve g'aꞈ yuˬ puiˉ ve le. Yehˬ paˆ te ve awˬ hawˉ lo le, yehˬ paˆ te ve awˬ hawˉ lo chaw hk'aˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ca nuˬ nyi toˇ ve naˉ. Eˬ, le oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaw hkawˇ suhˍ jaˇ ve hpuiˇ naˉ le kanˉ te g'a ve hpuiˇ teˇ hkeh suh ve ceˇ le. Hk'e te leh, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ shaˍ ca hk'a bawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo naˉ le laiˉ mvuhˇ miˬ htawˇ kaꞈ ตุรกี mvuhˇ miˬ leh Syria mvuhˇ miˬ htaꞈ le g'a ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chi teˇ pawˆ hpehꞈ ve chaw jaˇ jaˇ ve teˇ pawˆ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ chi kehˉ jaˇ ve oˇ htaˇ teˇ pawˆ hpehꞈ jaw ve ceˇ. Chaw nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ceˇ shaˍ ca hk'a bawˬ jaˇ jaˇ ve naˉ miˬ hiˆ hehˇ ve chaw 7.8 มิลลิจูล tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh le, sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw suh ve caˇ laˇ chaw teˇ nyi teˇ nyi maˇ taˆ la chehˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chaw suh ve nyiˇ mvuhˇ miˬ pawˇ daꞈ ve naˉ chi le, Syria mvuhˇ miˬ leh awˬ ตุรกี mvuhˇ miˬ pawˇ daꞈ taˍ ve naˉ shaˍ ca hk'a bawˬ. Chaw nyiˇ miˬ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'e 38,878 g'aˇ hk'e gaˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'e caˇ laˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e naˬ ve kaꞈ 94,778 g'aˇ gaˬ law. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e mvuhˇ miˬ awˬ tcuhˉ ma le k'o ตุรกี mvuhˇ miˬ awˬ tcuhˉ ma ve law le. ตุรกี mvuhˇ miˬ awˬ chi hk'e chi teˇ hkui chaw suh ve ca g'a ve naˉ le, chaw suh ku le chaw to hpfuhˆ mawˬ ve 29,000 leh awˬ hk'e 605 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'aw lo chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ g'a ve kaꞈ 82,078 g'aˇ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o จังหวัดตุรกี ตุรกี mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo 10 จังหวัด ceˇ shaˍ ca hk'a bawˬ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le จังหวัดตุรกี miˬ hiˆ ve naˉ le, miˬ hiˆ ve 10 จังหวัด ตุรกี mvuhˇ miˬ awˬ ve 10 จังหวัด awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˆ ve ceˇ. Te leh awˬ hk'e shehˆ จังหวัด awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e chaw suh maˇ jaˇ ve law le. Oˇ ve chi awˬ hk'e Kahramanmaraş k'oˆ ve le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ a ciˉ maˇ jaˇ ve yoˬ. Shaˍ kehˉ maˇ jaˇ ve le. Kahramanmaraş tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ kaꞈ tiˉ kaꞈ 5,000 hpaˆ suh ve law le. Hatay kaꞈ 5,100 le. Hk'e k'o Adiyaman k'oˆ ve kaꞈ 3,105 g'aˇ ceˇ. Chi shehˆ kaꞈ chaw shaˍ kehˉ maˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e te leh le, ตุรกี mvuhˇ miˬ htaꞈ dawꞈ daꞈ taˍ ve miˬ tcuhˉ naˉ le, mvuhˇ miˬ chaw Syria law mehˍ shaˍ ca hk'a bawˬ. Syria yawˇ miˬ ve mvuhˇ miˬ dawꞈ daꞈ ve le, miˬ tcuhˉ dawꞈ daꞈ ve. Hk'e k'o Syria mvuhˇ miˬ kaꞈ chaw suh ve awˬ le, 5,273 g'aˇ ceˇ. Naˬ ve le chi teˇ hkui mawˬ ve naˉ 14,500 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le chaw suh ve caˇ laˇ chaw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ teˇ g'aˇ law le. Hk'e te leh naˬ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ heꞈ law chi teˇ hkui สถานทูต awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ laˬ leh naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga piˇ k'ai chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chaw laiˉ chi laˬ g'aˇ shaˍ ca hk'a bawˬ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve naˬ chehˇ ve le. Teˇ yanˇ law k'o, တူရကီ mvuhˇmiˬ chi chi teˇ hkui kaˆ jaˇ ceˇ k'oˆ maˬ shaˍ chi hk'a bon le. Kanˉ te kaꞈ haꞈ jaˇ ve naˉ le, kaˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo တူရကီ mvuhˇmiˬ leh Syria mvuhˇmiˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ le. Luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve hehnˇ jaˇ law le chi teˇ pawˆ yawˇ hui le. Awˬ ha teˇ hpaˍ ca nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ chi hk'a bon a, awˬ naw nehˆ yoˬ le, yehˬ lonˉ paˆ ce a ve. Maˇ yuˬ g'a. Awˬ sheh kaꞈ maˇ gu a leh le. Hk'e k'o nyi nyi ve chaw yehˬ kaꞈ paˆ ce jaˇ le. Yehˬ kaꞈ paˆ ce jaˇ ve yoˬ le. Hk'e chaw suh ve aˬ ma suh mehˆ yehˬ paˆ te ve. Aˬ ma te le k'oˆ k'o တူရကီ miˬ hiˆ ve chaw mvuhˇ htiˇ la paˆ shehˆ naˍ liꞈ hk'e htaˇ ce k'oˆ maˬ yoˬ. Chaw zuhꞈ mehˍ jaˇ ve awˬ yanˇ le. Le zuhꞈ mehˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ hk'e te leh awˬ chaw suh maˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yehˬ mvuh jaˇ ve teˇ hpaˍ law k'o paˆ ce la ve le. Teˇ hkui teˇ kaꞈ hk'e te paˆ ce la le, awˬ ha htawnˍ ve k'o g'aꞈ nyi leh le. A lo k'awꞈ mehˇ jaˇ shaˍ chi hk'a bon. K'awꞈ mehˇ jaˇ mehˍ le, nyi kaꞈ nyi maˇ naˆ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ law k'o le, awˬ e g'uˇ piˍ hk'aw yaˇ kaꞈ paw tawˆ la la ceˇ k'oˆ maˬ. Awˬ e tuˉ k'o suhˍ yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ g'uˇ tuˬ suhˍ awˬ caˆ kaꞈ maˇ nuˇ htiˇ, yaˇ ehˉ k'awꞈ ga piˇ g'a ve ceˇ. Le oˇ ve teˇ pawˆ teˇ oˬ mawˬ ve naˉ. Le hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ mawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ aꞈ g'a ga piˇ g'a oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ yaꞈ k'o ga maˇ g'a oˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ ha laiˉ yaꞈ g'a mawˬ le shaˍ chi hk'a bon a k'awꞈ mehˇ jaˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yehˬ g'awˬ paˆ te leh awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ hawˉ hk'e te chehˇ a law ceˇ k'oˆ maˬ. Le nyiˇ shehˆ nyi hpaˍ hk'e awˬ kaꞈ le. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ bon gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ maˇ hpfuhˆ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui teˇ yaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ga daꞈ g'a ve k'o ga daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ တူရကီ mvuhˇmiˬ awˬ pon naˉ hpu kaꞈ ngaˇ laˬ baꞈ g'a ga piˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o สภากาชาดไทย hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui hpu teˇ hpaˍ shaw hpoˆ leh ga piˇ tuˬ awˬ hk'aˇ te chehˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve le ภัยธรรมชาติ k'oˆ lo naˉ le laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Eˬ le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui โทรศัพท์ taˇ te laˇ mehˍ le. Aˬ meh teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ hpawˇ nawˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Caˬ hkaˇ bon ve โทรศัพท์ te luˬ la kaꞈ hpehꞈ mehˍ le. Hk'e shaꞈ ma na hkaˇ bon ve te luˬ la kaꞈ hpehꞈ aw le. Aˬ meh teˇ hkui โทรศัพท์ naˍ baꞈ taˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ leh meuˇ hpawˇ le, awˬ leh meuˇ hpawˇ naˉ hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a geh na k'ai sheˍ le. Tawˇ shaˍ gaˇ ve, awˬ viˉ nyi htaꞈ ca gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o aˬ meh teˇ hkui awˬ yanˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ a chi awˬ hk'e awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'a ve mehˍ le. Awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'a ve. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maiˍ mawˇ a hpeu hawˇ hpawˇ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ jaˇ ceˇ k'oˆ maˬ. A lo ไฟป่า hpehꞈ a laˇ ve naˉ le. Hk'e te leh caꞈ poˍ a liꞈ kawꞈ taꞈ iˉ kaˆ pfuhˇ a leh g'a bawˆ pehˍ ve. Hk'e te leh chi teˇ hkui le ดอยสุเทพ hpawˇ shu maˇ taˆ e tcuh mehˍ. ดอยอินทนนท์ hpawˇ k'oˆ naˉ ดอยสุเทพ maˇ heˆ. Maˇ taˆ e tcuh a ma te le k'oˆ k'o chi teˇ hkui hoˆ a ve ceˇ. Aˬ miˍ toꞈ hk'e jaˇ le ceˇ. Maˇ taˆ e tcuh ve le hk'e k'o chi teˇ hkui hoˆ a ve mehˍ le. Le mvuhˇ hpawˇ hoˆ a ve. Hk'e te leh ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le aˬ miˍ teˇ hpaˍ tuˉ keu ve chaw htaꞈ awˬ ha htawꞈ g'a maˇ k'oˆ chaw htaꞈ yuˇ g'a yuˬ g'a ve law k'o, laꞈ shawnˍ kaꞈ piˇ a k'oˆ law mehˍ. Saˉ kaˇ hpehˇ hpawˇ, saˉ kaˇ hpehˇ hpawˇ ceˇ mehˍ le. Saˉ kaˇ hpehˇ hpawˇ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na te yoˬ tehꞈ k'oˆ law mehˍ le. A hpui saˉ kaˇ hpehˇ caˍ vaˇ ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui chi awˬ hk'e a shu teˇ g'aˇ leh aˬ miˍ tuˉ keu law k'o le, heh puiˉ hk'aw aˬ miˍ tuˉ keu leh awˬ hk'e chaw teˇ g'aˇ g'aˇ mawˬ leh awˬ hk'e awˬ ha htawꞈ veu laˇ leh laꞈ shawnˍ ca yuˬ la hpehꞈ a k'oˆ law mehˍ le. Tuˉ paˍ g'aꞈ yuˬ g'a law k'o awˬ hk'e teˇ meunˍ baꞈ piˇ ceˇ laꞈ shawnˍ kaꞈ. A lo teˇ ha pa pa kanˉ te law law le. Eˬ le teˇ meunˍ baꞈ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ sheh htaˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ na ve le. Ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh, haˉ taˍ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ tawˆ la-oˬ mehˍ. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ a laˇ-oˬ mehˍ le. Hk'aˬ htaˇ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ yawˇ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ k'oˆ a ve chi awˬ hk'e, 15 nyi February pa te leh awˬ hk'e 30 nyi awˇ ha pa, awˇ ha pa le, awˇ ha pa, April ha pa hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, 15 nyi February te leh awˬ hk'e 30 nyi April ha pa hk'a gaˬ aˬ miˍ taˇ tuˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law mehˍ. Chi lehˬ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ a ve hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ taˇ tuˉ k'oˆ a ve law mehˍ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tuˉ ve law k'o hkawˇ hpiˆ kaꞈ hehnˇ jaˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh taˍ ve hk'a suh naˉ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu leh muiˉ kaꞈ muiˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ miˍ tuˉ keu ve law k'o, leuˉ leh kaꞈ le heh puiˉ hk'aw aˬ miˍ tuˉ keu leh toꞈ k'ai ve, heh puiˉ hk'aw suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ toꞈ k'ai ve hk'aw laiˉ hk'aw toꞈ k'ai law k'o, online te tehˆ leh muiˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Le muiˉ ve hehˇ jaˇ mehˍ le. Online online le, teˇ lai nyiˇ lai tehˆ g'a k'o, a yiˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ taˆ e ve naˉ le. Hk'e te leh, heh puiˉ hk'aw ca caˇ ve kaꞈ chi teˇ ceuˬ shu maˇ loꞈ e tcuh ceˇ mehˍ. Teˇ yanˇ leh nawˬ hui leh ca caˇ k'o miˇ jawꞈ teˇ hpaˍ hpfuhˇ a mawˬ k'o lehˬ shu a yiˇ te tuˬ yoˬ naˉ. Yoˬ yoˬ mehˍ le. Chi nyiˇ tcuhˉ g'uˇ suhˍ k'ai laˇ la k'o hk'e, awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'aˆ hk'aw ve hk'aˆ sheh, hk'aˆ sheh hk'aˆ leh teˇ hpaˍ le mehˍ leh awˬ hk'e paw lonˉ meh lonˉ teˇ hpaˍ kanˉ hk'a caweh g'a hkeuꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hui สตรี g'a shaw ve naˉ yawˇ hui g'a shaw ve le aˬ miˍ maˇ tuꞈ la tuˬ ve. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ le aˬ miˍ ไฟป่า te tuˬ ve kanˉ aˬ miˍ g'a ga jawꞈ pehˍ tuˬ ve le, teˇ a hpeuˇ le le teˇ ca vaˆ le le kaꞈ งบประมาณ piˇ taˍ peuˬ law shaˍ ca hk'a bon. Le aˬ miˍ g'a ga jawꞈ pehˍ ve heh puiˉ hk'aw g'a ga nyi haꞈ shaˉ tuˬ ve chaw g'aˇ hpfuhˇ piˇ tuˬ ve naˉ. Hk'e te leh aˬ miˍ dawˆ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui gu g'a vuiˬ chehˇ ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le aˬ miˍ tuˉ keu ve chi a yiˇ hk'e taw taw te ve le k'oˆ k'o le shaˍ ca hk'a bon. Chi hk'e cawˬ ve mehˍ le ngaˬ hui laiˉ pawˆ law k'o ngaˬ hui kaꞈ oˇ htaˇ law k'o dawˇ maˇ gaˬ le maˇ shiˍ ve naˉ. Chi beuꞈ hk'e le shu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ hk'aw le shaˍ ca hk'a bon mvuhˇ hk'aw chi maˇ daꞈ law mehˍ le shaˉ g'awˬ keu ve awˬ hk'aw lo le awˬ chiˇ hpoˆ hpawˇ le maˇ le a naˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ le a naˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ awˬ chiˇ hpoˆ hpawˇ naˉ. Hk'e k'o le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le aˬ miˍ tuˉ keu ve chi hk'a dehꞈ dawˇ nyi le maˇ tuˉ heꞈ htaˇ le. Awˬ lawn k'o, aˬ miˍ tuˉ keu aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hk'aw shaˉ taˆ la ve le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ tawˆ la ve law. Hk'e k'o, peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw ca guiˇ la ve kaꞈ heuˆ jaˇ. Suhˉ viˆ viˆ ve pawehˇ lonˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo le chaw ca guiˇ la maˇ jaˇ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu kaꞈ hk'a caweh g'a ve mehˍ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ caˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma awˬ leuˉ k'awꞈ cawˬ maˇ laˇ leh chaw kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ yawˇ e law ceˇ k'oˆ ma. Shaˍ ca hk'a bon le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga daꞈ ve naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ le, shaˉ g'a gawˬ chehˇ ve mvuhˇ haw ehˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loˍ ve mehˍ le. Daꞈ ve mvuhˇ haw shaˉ loˍ ve k'oˆ gaˇ naˉ ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e oxygen le. Oxygen k'oˆ ve chi awˬ hk'e suhˆ cehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇ haw awˬ shaˉ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui aˬ miˍ tuˉ a ve teˇ yanˇ htaˇ tawˆ la ve awˬ shaˉ chi awˬ hk'e carbon tehꞈ k'oˆ ve le. Mvuhˇ hk'aw naˉ neˬ, mvuhˇ hk'aw kaꞈ maˇ daꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ jaˇ ve chi teˇ hkui mvuhˇ hk'aw jeh lo laˬ taˍ ve awˬ mui ehˉ k'oˆ ve naˉ le, ฝุ่น k'oˆ ve jiꞈ mui duehˉ le, jiꞈ mui duehˉ tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Oˇ ve chi le hk'aˇ ฝุ่น PM 2.5 k'oˆ ve, mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ mehˍ oˇ ve shaˍ ca hk'a bon. Oˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ hui mawˬ gaˇ law k'o hk'e, yehˬ baˬ paˉ awˬ tawˆ e leh chi teˇ hkui kaꞈ hpehꞈ a. Yehˬ baˬ paˉ awˬ tawˆ leh daꞈ miˉ mvuhˇ hpe htawnˍ taˆ piˇ nyi le. Mvuhˇ hpe htawnˍ taˆ piˇ nyi awˬ shaˉ duehˉ te leh awˬ mui ehˉ chiˉ chiˉ laˬ chehˇ ve. Oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ g'euˆ hk'aˇ suh ceh nyi mawˬ ve hk'e k'o ngaˬ hui awˬ shaˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ loꞈ e law k'o, awˬ mui ehˉ teˇ moˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ shaˉ g'awˬ ve awˬ hk'aˇ suh loꞈ la ve teˇ maˬ mvuhˇ hk'aw kaꞈ loꞈ la ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ mui duehˉ ehˉ ve loꞈ la leh awˬ hk'e ngaˬ hui ve awˬ chiˇ hpoˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ mehˍ le. Oˇ ve ca te luˬ e ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e mawˇ chaweh ve awˬ hk'aw k'awꞈ yaˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ mui duehˉ ehˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hk'aw shaˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve awˬ chiˇ hpoˆ htaꞈ ca te luˬ e ve, มะเร็ง a naˍ hpehꞈ naˉ le, cancer kaꞈ k'oˆ mawˬ le, cancer k'oˆ ve chi awˬ hk'e Kaˇlaˇ hkawˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw k'o hk'e มะเร็ง tehꞈ k'oˆ ve le, oˇ ve hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ tuˉ maˇ hpehꞈ leh le, te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ g'a tuˉ tehꞈ tehꞈ ve law k'o kaꞈ shaˍ ca hk'a bon, a hkawnˍ lawˬ g'a ve law. Yaꞈ hk'aˇ a hkawnˍ lawˬ ve chi shu piˇ laˇ maˇ piˇ laˇ ve chi kaꞈ nawˬ hui g'a haꞈ yuˬ g'a ve mehˍ. Hk'e k'o a hkawnˍ lawˬ ve chi nyiˇ hk'aˇ cawˬ law. Teˇ hk'aˇ lehˬ le application Friday k'oˆ ve, download veu laˇ leh โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo naˉ le download veu laˇ leh neˇ hui oˇ ve awˬ hk'aw lo online hpawˇ a hkawnˍ lawˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ miˬguiˬ awˬ ti le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ te caˇ kuiˬ aˬ miˍ tcuhˉ g'a tuˉ cawˇ ve k'oˆ leh le, hk'a dehꞈ g'a te keu piˇ naˉ shu na laˇ ve hk'e le online le online hpawˇ naˉ le ระบบ Friday k'oˆ ve, โทรศัพท์มือถือ ระบบ Android maˇ k'oˆ, iOS teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ download veu laˇ leh yehˇ g'a-oˬ ceˇ. Le chaw online hpawˇ te puiˉ ve chaw naˉ, awˬ pa taw เทศบาล k'ai tuˬ maˇ loˍ le, awˬ yanˇ suhˉ tuˬ maˇ loˍ chi ve awˬ hk'aw lo Friday k'oˆ chi aˬ miˍ daꞈ ve k'oˆ chi a hkawnˍ lawˬ kuiˬ awˬ ti le chi application chi hk'awꞈ paˉ awˬ hpawˇ a ve shaˍ ca hk'a bon. Hk'e te leh le chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui download leh le nawˬ hui โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo a hkawnˍ lawˬ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e te leh g'a maˇ g'a ve chaw oˇ shu kanˉ te paˍ a hkawnˍ piˇ laˇ htaˇ le awˬ lawn k'o teˇ geh aˬ miˍ maˇ hpuˆ tuˉ tcuh gaˇ ceˇ, teˇ geh tuˉ a laˇ k'o nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ teˇ geh tuˉ a laˇ mvuhˇ hk'aw maˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o maˇ tuˉ maˇ hpehꞈ ve awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o, awˬ nyi pehˬ piˇ tuˬ ceˇ. Le tawˇ pa tuˬ a hpuiˇ chi teˇ kaꞈ chi teˇ nyi tuˉ tcuh a k'oˆ ve naˉ le, yawˇ hui a hkawnˍ g'a lawˬ ve mehˍ, nawˬ a hkawnˍ maˇ lawˬ leh te tuˉ k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui haˆ taˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ taˍ loꞈ e ve yoˬ, shawˉ pawˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ le. Hk'e te leh le nawˬ hui leh online hpawˇ daˇ bon online hpawˇ a hkawnˍ maˇ lawˬ puiˉ ve law k'o kaꞈ saꞈ ca hkaˇ bon nawˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ pa taw maˇ k'oˆ hteˇ saˍ baˍ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo k'ai leh a hkawnˍ ca lawˬ e hpehꞈ ve. Shu maˇ piˇ laˇ k'o maˇ g'a mehˍ. Piˇ laˇ k'o tuˉ k'o g'a k'o g'a k'o g'a tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ le mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่ cawˬ ve naˉ le, teˇ geh maˇ hpoˆ tuˉ tcuh gaˇ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ hk'aˆ le le, teˇ ta boˇ le le, teˇ a hpuiˇ le le, teˇ จังหวัด le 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 chi lehˬ mvuhˇ awˬ รัฐบาล tawˇ hkawˇ gaˬ la taˍ ve, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ ceˇ, aˬ miˍ hk'e taw taˇ toꞈ tcuh ceˇ, mvuhˇ hk'aw shaˉ awˬ leuˉ taˇ k'ai tcuh ceˇ k'oˆ leh le, liꞈ gaˬ la taˍ ve hk'e k'o, ผู้ว่าราชการ peuˬ aˉ k'o นายอำเภอ le hk'e k'o, ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน ka naˇ geh awˬ hk'aw lo laˇ naˉ, อบต. ka naˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ g'a te ve le. Hk'a peu-eˬ g'a heˆ ve le, kanˉ te paˍ mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ k'oˆ lo naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yawˇ ve awˬ vuiˬ lonˉ hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve yawˇ ve awˬ vuiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ tuˉ maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ law k'o awˬ hk'aˇ cawˬ law le saꞈ ca hkaˇ bon le. Awˬ hk'aˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, shu htaꞈ hk'a leh g'a na leh awˬ hk'e a hkawnˍ g'a lawˬ ve le, a hkawnˍ lawˬ g'a htaˇ g'a tuˉ ve mehˍ le tuˉ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ a hkawnˍ lawˬ maˇ g'a leh chi nyi chi taˇ tuˉ sheˍ k'oˆ laˇ law k'o taˇ tuˉ le, a ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ heh ngeuˇ meuˬ ve kaꞈ shu teˇ pawˆ meuˇ laˇ law k'o awˬ hk'e maˇ lawꞈ la le, maˇ lawꞈ la ve naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o saꞈ ca hkaˇ bon yaꞈ puiˉ ngaˬ oˇ kaꞈ lonˉ teˇ taw hpawˇ k'awꞈ la ve k'oˆ ma, a loˇ ceuˬ hk'awꞈ paˇ suhˉ ve hawˇ g'a jaˇ ceˇ. Covid kaꞈ hkehˇ laˇ leh hk'aˇ yoˬ. Chaw kaꞈ tawˆ la le suhˉ ve maˍ ve vuiˬ la ve ceˇ. A loˇ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ lonˉ kaꞈ le po htoˇ chaw kaꞈ maˇ jaˇ, mawˬ hto kaˇ kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ k'aw ceˬ yaꞈ k'aw jaˇ kaꞈ suhˉ ve hawˇ ve k'oˆ lehˬ po htoˇ mawˬ nehˉ suhˍ viˆ laˇ. Le dawꞈ ku laꞈ baˇ e k'oˆ leh nyiˇ e hpfuhˇ e awˬ peuˬ e le laiˉ ceuˬ ve suhˉ ve maˍ ve hawˇ taˍ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw kaꞈ hui jaˇ law. Maˇ awˬ ve nawˬ k'o hk'e le neˇ hui hk'e le sehˆ chaw chi gaˬ teˇ moˍ tcuhˉ caꞈ maˇ vuiˬ la mawˬ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ deˇ deˇ le. Ngaˬ yaˇ k'oˆ piˇ ve, oˇ awˬ pa e le yawˬ k'e caˇ tuˬ hkawnˍ mvuhˇ vuiˬ caˇ tuˬ hpu piˇ a kaꞈ suhˉ ve teˇ vuiˬ peuˬ leh k'oˆ piˇ le. Yaˇ nehˬ k'oˆ leh yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ chi hk'e ve ha lehˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ yaˇ nehˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ suhˉ ve vuiˬ la ve chaw peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kehˉ nyiˇ pun hk'e maˇ taˆ la law ceˇ. Le suhˉ ve hawˇ paˍ toˇ hk'a caweh hpu g'a tuˬ yoˬ le saꞈ ca hkaˇ bon le. Hk'e k'o daꞈ ve ne, taˇ kaꞈ hpawˇ daꞈ laˇ laˇ k'o daꞈ ve le, g'a caˇ g'a dawˬ hpaˇ awˬ kaꞈ hkehˇ la ve naˉ. Hkehˇ la ve oˇ hk'e k'o hk'e, neˇ hui kaꞈ ha lehˬ ve le. G'a caˇ g'a dawˬ laˇ chaw yaˇ chi teˇ ceuˬ le hpawˇ kaꞈ daꞈ la leh naˉ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ saꞈ ca hkaˇ bon, chi teˇ hkui chaw le mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ tuˬ ve ใบขับขี่ awˬ pawˆ te ve kaꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Maˇ awˬ ve online hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le. Nawˬ k'ai tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ceˇ. Hpu baꞈ keu laˇ k'o ngaˬ nawˬ ve ใบขับขี่ te laˇ g'a ve chi ma chi ma g'a keu aw k'oˆ ceˇ. Hk'e k'o keu piˇ a k'o maˇ moˍ mehˇ ve ceˇ, a moˍ pehˆ kaꞈ te a laˇ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o ใบขับขี่ awˬ pawˆ piˇ laˇ ve law ceˇ, awˬ tehˬ yehˇ maˇ g'a naˉ. Awˬ tehˬ awˬ na ใบขับขี่ hk'a shuˍ te a ve yaꞈ hk'aˇ, chi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ yehˇ g'a nehˉ hk'awꞈ ca k'awꞈ tawˍ e k'o, tawˍ maˇ g'a ve yoˬ. Hk'e ve naˉ le awˬ pawˆ tehꞈ k'oˆ ve naˉ ve chi awˬ hk'e a toˆ k'oˆ ve a toˆ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, online hpawˇ ใบขับขี่ te laˇ g'a ve nawˬ to kaꞈ laˬ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ ceˇ. สำนักงานขนส่ง k'oˆ ve naˉ le, ใบขับขี่ chi nawˬ ve awˬ ta shu yuˬ leh ca te laˇ maˇ g'a ceˇ. Nawˬ awˬ to nawˬ baꞈ yuˬ leh le saiˉ htoˇ leh g'a te ve ceˇ. Tawˇ pa te k'o, nawˬ hpu ngaˬ ngaˇ ha peꞈ laˇ nawˬ maˇ taˇ la k'o ngaˬ nawˬ ve baꞈ yuˬ leh ca te laˇ k'oˆ a maˇ hpehꞈ ceˇ. A ma te le k'o awˬ ha g'a htawnˍ ve le. Ngaˇ ha baꞈ ceh tiˉ maˇ mehˍ le, awˬ tehˬ awˬ na law k'o awˬ hk'e, chi ve chi awˬ hk'e awˬ hiˉ k'oˆ ve law. Teˇ hiˉ ngaˇ ha nyiˇ hiˉ shehˆ hiˉ k'oˆ daꞈ chehˇ mawˬ le. Oˇ hk'e ceˇ le. Hk'e k'o, oˇ hk'e hpawˇ taˇ ca te ceˇ g'a ve kaꞈ teˇ hk'awehꞈ ceh tiˉ yehˇ g'a la ve le saꞈ ca hkaˇ bon k'oˆ hk'e le le. Oˇ ve chi awˬ hk'e teˇ hk'awehꞈ yehˇ g'a mehˆ, aˬ teˇ hkui taˍ nuꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ g'a leh awˬ hk'e k'awꞈ chaˍ nyi nyi leh nawˬ ve awˬ pawˆ law k'o le, a toˆ law k'o hk'e nawˬ kaꞈ a yiˇ k'awꞈ te ve, muiˉ kaꞈ k'awꞈ muiˉ htawnˍ hk'aw kaꞈ k'awꞈ yuˬ keu leh awˬ hk'e, oˇ nawˬ te laˇ paˍ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca le, nawˬ k'awꞈ g'aꞈ ca maˇ g'a kaꞈ pa haˉ cawˬ la ve naˉ. Le hk'e k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve ใบขับขี่ awˬ pawˆ shu aꞈ chi hk'e ca te piˇ ve kaꞈ le hkawˇ hpiˆ teh taˍ ve lehˬ, htawnˍ hk'aw kaꞈ ngaˇ hk'awꞈ haw leh hpfuhˆ kaꞈ 100,000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Jaˇ mehˍ, jaˇ mehˍ le, 100,000 baꞈ neˉ ca maˇ g'a le teˇ hk'awꞈ hk'aw kaꞈ. Shaˍ tiꞈ te mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le online hpawˇ ใบขับขี่ te laˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ g'a ceˇ le, maˇ cawˬ ceˇ สำนักงานขนส่ง k'oˆ leh le chaw ngaˬ k'oˆ a ve maˇ heˆ mehˍ le สำนักงานขนส่ง le mawꞈ htawꞈ kanˉ ใบขับขี่ caˉ daꞈ ve hpawˇ kanˉ te chehˇ ve shaˉ naˉ naˉ le k'oˆ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ na laˇ k'oˆ maˍ shaꞈ ca hk'a bawˬ oˇ ve meh hk'e k'oˆ ceˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'oˆ daꞈ ho daꞈ k'ai chehˇ law le. Vaccine maˇ juˆ k'o, vaccine COVID chi maˇ juˆ ve law k'o, baꞈ hk'o co maˇ piˇ laˇ hk'e k'oˆ daꞈ ve law ceˇ. Hk'e k'oˆ ho laˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ te loꞈ la leh na laˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, maˇ heˆ mehˍ chi ve lehˬ le, ngaˬ shawˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ piˇ-oˬ maˇ heˆ le. Sa taˇ awˬ kehˉ hpehꞈ awˬ pawˆ hpehꞈ ve naˉ le, maˇ cawˬ le. Vaccine maˇ juˆ leh, oˇ ve vaccine maˇ juˆ leh, baꞈ hk'o co maˇ piˇ-oˬ k'oˆ ve maˇ cawˬ le, chi ve maˇ heˆ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e te leh, laiˉ g'aˇ kaꞈ a lo shaꞈ ca hk'a bawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na loꞈ la chehˇ ve k'oˆ ma, baꞈ hk'o co awˬ lawn naˉ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le, yaꞈ nyi ha pa suhˉ hk'aˬ nyiˇ nyi naˉ shaꞈ ca hk'a bawˬ. Yaꞈ nyi hk'e ha pa suhˉ teˇ kuiˬ ha pa kaꞈ k'awꞈ gaˬ yoˬ leh meh le, 13 nyi gaˬ ve yoˬ. 13 nyi nyiˇ ha pa awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ 53 naˍ hti awˬ hk'aw lo le ngaˬ เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh nyi ve awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le ลงทะเบียน taˍ ve a nyi hk'awꞈ ลงทะเบียน ve naˉ, g'a maˇ g'a ve awˬ meh teˇ hpaˍ chehˇ nyi maˇ g'a heꞈ law le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui le, เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ naˉ yawˇ hui nawˬ hui ve awˬ lawn chaꞈ nyi tehˆ nyi maˇ peuˬ heꞈ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, baꞈ hk'o co ลงทะเบียน taˍ ve awˬ meh maˇ tawˆ heꞈ, g'a maˇ g'a ve, g'a maˇ g'a ve maˇ tawˆ sheˍ. Hk'e k'o le maˇ suhˍ sheˍ mehˍ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve teˇ tawꞈ hpawˇ shu video te keu a ve awˬ meh tawˆ la-oˬ ceˇ, nyi hpehꞈ-oˬ ceˇ, hk'aˬ g'a ca nyi ve le k'oˆ leh le ngaˬ geh awˬ sa taˇ gaˬ la ve cawˬ-e maˇ heˆ le. Ngaˬ k'oˆ piˇ nawˬ hui hk'aˬ hk'e yuˬ e laˇ ve le k'oˆ piˇ ve le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve teˇ tawꞈ hk'aw keu a ve ceˇ, Facebook hpawˇ kaꞈ keu a mawˬ k'oˆ laˇ ve le video teˇ hpaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, online hpawˇ shu te tawˆ taˍ ve video laiˉ ceuˬ law k'o kaꞈ shu teˇ hpaˍ law k'o, yawˆ laiˉ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve, awˬ meh bvuhˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a yiˇ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ heˆ ve te keu ve ca cawˬ ve law le. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te keu ve le. Teˇ hpaˍ k'o nyi sha leh te keu ve, teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ te keu leh awˬ hk'e shu a yiˇ te jaˇ ve pa taw yawˇ ve awˬ meh heuˆ gaˇ ve, awˬ meh heuˆ gaˇ ve naˉ le, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ กดไลค์ กดแชร์ te laˇ tuˬ ve yawˇ heuˆ gaˇ pa taw leh naˉ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te le online hpawˇ sa taˇ geh laˬ ve kaꞈ nga e jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ online hpawˇ ve sa taˇ chaw le, naˍ paw teˇ paˉ naˍ kaꞈ teˇ pawˆ chaw tehꞈ a leh g'a chi nyi tehˆ nyi ve naˉ. Hk'a lehˬ g'a nyi sheˍ ve yoˬ le. A ma te leh k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ law k'o awˬ hk'e กดไลค์ กดแชร์ ca te ve teˇ htaˇ le ngaˬ hui kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ le. A maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui กดไลค์ กดแชร์ ca te leh k'o neˇ hui kaꞈ shu te tawˆ paˍ hk'e le hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hkawˇ hpiˆ oˇ hk'e ve aꞈ maˇ g'a hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon naˉ, hk'a lehˬ nyi a nyi sheˍ le. Liꞈ sa taˇ chi teˇ maˬ gaˬ la ve chi awˬ hk'e awˬ tehˬ ve leh naˍ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e awˬ pawˆ leh naˍ le. Oˇ hk'e hk'a lehˬ g'a nyi sheˍ cawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le chi teˇ hkui. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh te le a ma teˇ ceuˬ kaꞈ le. Awˬ lawn k'o maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ shu aꞈ ca chehˇ piˇ ve law k'o, กดแชร์ ve chi kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le chaw yaˇ kaꞈ daꞈ ve kaꞈ pehˇ a le shaꞈ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o maˇ daꞈ ve kaꞈ pehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ law yoˬ le chi lehˬ shaꞈ ca hkaˇ bon. Le chi ve awˬ lawn le nawˬ a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a le. Le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e mawˇ hawˉ sha jaˇ ve naˉ, a ma te le k'o chi teˇ hkui chaw guiˇ la paˍ kaꞈ maˇ jaˇ le, guiˇ la paˍ kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e mawˇ hawˉ ve kaꞈ hawˉ sha jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te mawˇ hawˉ sha jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e awˬ tehˬ tehˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ heˆ ve le. K'oˆ a ve hk'e le maˇ heˆ heˆ ve naˉ, โฆษณา ve k'o teˇ ceuˬ, neˇ k'awꞈ vuiˬ yehˇ k'awꞈ vuiˬ caˇ law k'o maˇ heˆ heˆ ve, maˇ hpehꞈ g'a g'a law law ve naˉ, tawˇ pa law k'o awˬ hk'e a sheh shaˍ ma na hkaˇ bon k'oˆ hk'e le. Chi ve le, dawˬ keu a law k'o awˬ hk'e naˍ naˆ teˇ nyi tiˉ kaꞈ le, teˇ pawˆ dawˬ kaꞈ awˬ ngaˇ kiˇ lo yaw e ve oˇ hk'e naˉ maˇ heˆ leh, maˇ heˆ leh awˬ hk'e chi ve teˇ caꞈ tcuhˍ chi nehˆ chi vuiˬ yehˇ nu k'o nawˬ tcuhˍ sehˉ ve kaꞈ hpfuhˇ daꞈ jehˇ k'ai ve k'oˆ ve naˉ le. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e chi ve dawˬ keu leh k'o awˬ shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ daꞈ ve, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ gaꞈ gaꞈ tcuhˆ tcuhˆ ve kaꞈ teˇ hkui tiˉ mehˆ ve, mehˆ kaꞈ kehˬ k'ai ve hpawˇ deuˬ nehˆ chi ve shehˍ la k'o chi hk'e oˇ hk'e ve, chi teˇ hkui peh jaˇ le. Hk'e te leh hk'e htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui โกดัง teˇ hpaˍ le, mawˇ teh kuiˬ โกดัง k'o naˉ ne mawˇ teh kuiˬ oˇ hk'e le ve, shaiˍ lonˉ suhˍ chi ceuˬ hk'e yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Suhˍ chi ceuˬ mawˇ teh ve hk'e k'o, a sheh ngaˬ k'oˆ k'ai hk'e peuˬ le. Awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ tuˬ ve mehˆ hpfuhˇ awˬ hkiˇ shawˍ tuˬ ve hpawˇ deuˬ nehˆ teˇ hpaˍ maˇ heˆ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ meuˇ teˇ hpaˍ te ve dawˬ a law k'o chi hk'e oˇ hk'e k'ai ve, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve na e ve, maˇ heˆ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ ve le. Chi caˇ law k'o hk'e, chi ma caˇ kaꞈ maˇ chu puiˉ ve, nawˬ hk'aw a naˍ cawˬ ve kaꞈ ga laˇ ve yawˇ vitamin daꞈ jaˇ ve cawˬ leh chi ma caˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve hk'e cawˬ ve. Awˬ hk'oˆ a k'o tcuhˍ hk'e nehˆ teˇ hpaˍ le, oˇ hk'e ve hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mawˇ hk'e teˇ hpaˍ le, เครื่องใช้ไฟฟ้า le, oˇ hk'e ve teˇ kaꞈ shu yehˇ hk'a leh yehˇ g'a tuˬ ve kaꞈ yawˇ teˇ hkui teˇ yehˇ ceh yehˇ g'a ve oˇ hk'e naˉ ne k'oˆ gaˇ ve, teˇ co yehˇ g'a k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e ve le. Hk'e k'o hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suhˍ chi ceuˬ hk'e yuˬ g'a taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Suhˍ chi ceuˬ, suhˍ chi yaꞈ suhˍ chi ceuˬ chi hk'e yuˬ g'a ve chaw awˬ hpfuhˇ k'awꞈ shawˍ a nyi teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e 14 laˬ baꞈ hpfuhˇ hk'e yuˬ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 14 laˬ baꞈ hpfuhˇ. Ngaˬ hui g'a nyi tuˬ loˍ ve naˉ chi beuꞈ nyi haˉ mawˇ vuiˬ yehˇ ve kaꞈ le, yehˇ yehˇ jaw ve maˇ shuˍ leh teˇ pawˆ k'awꞈ vuiˬ yehˇ k'o teˇ ceuˬ pa laˇ oˇ hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ nyi ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ tehˬ ve htaꞈ hk'a shuˍ le kawˆ piˇ ve te ve k'o ma hk'e k'o nehˉ awˬ pon teˇ g'uiˬ le hk'a dehꞈ maˇ nyi k'o shuˍ daꞈ jaˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi ve chaw chi teˇ hpaˍ chaw yawˇ hui te te a ve awˬ hpfuhˇ maˇ maˇ ve naˉ awˬ pon maˇ maˇ ve hk'e k'o pawˇ pawˇ lehˬ hawˇ g'a ve. Hk'e k'o ngaˬ hui mawˇ pawˇ jaˇ ve g'a ve chaw le taˇ ha lehˬ, awˬ pawˆ caweh la ve le. Awˬ tehˬ tehˬ ve shu hk'a dehꞈ te a law k'o, oˇ hk'e ma hawˇ maˇ g'a naˉ maˇ te leh awˬ puiˇ cawˬ ve. Hk'e k'o awˬ pawˇ pawˇ lehˬ te hawˇ pawˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le vuiˬ yehˇ ve law k'o hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Tcuhˍ hpfuhˇ ehˍ hpehꞈ g'a ve k'oˆ leh g'awˬ yuˬ leh tcuhˍ g'awˬ chaˇ leh tcuhˍ hk'ehꞈ peuˬ k'o maˇ heˆ le. Tcuhˍ hk'a peu-eˬ cawˬ tcuhˍ a tcuhˉ nawꞈ heˍ ve kaꞈ le. Peuˬ laˬ htaˇ k'o teˇ tcuhˍ hk'ehꞈ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ shu k'oˆ laˇ leh oˇ chi tcuhˉ k'o chi ve tcuhˉ k'o tcuhˍ sehˉ ve kaꞈ hpfuhˇ ehˍ k'ai k'oˆ leh, shehˆ nyi yehˇ peuˬ hk'aw lo teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ jaˆ ce laˇ k'o le tcuhˍ maˇ hpehꞈ-o mehˍ le. Hk'e k'o teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Anˇ htaˇ chaw mawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, chaw mawˇ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e, yawˇ chi chaw mawˇ ca pa caˇ la ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui yehˬ chehˇ kuiˬ awˬ paˇ teˇ k'o a tcuhˉ vuiˇ a ve yoˬ. Hk'e te oˇ kaꞈ ca pa caˇ la ve ceˇ, nawˬ hui yehˬ paˇ awˬ chi hk'e 30 baꞈ hpaˆ g'a pa ve ceˇ k'oˆ ma. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ yuˬ leh mawˇ ca pa caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ coˇ kaꞈ ca pa caˇ la k'o 19 baꞈ ceh g'a k'oˆ ve ngaˬ k'oˆ piˇ ve chi hk'e le peu daꞈ jaˇ ve mawˇ chi awˬ hk'e, daꞈ jaˇ ve mawˇ maˇ heˆ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ pawˇ leh awˬ hk'e daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi maˇ cawˬ. A hk'e liˇ piˇ laˇ ve, a hk'e liˇ nawꞈ piˇ laˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ kaꞈ a hk'e liˇ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi, shaˍ htiˇ teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ hk'e nyi ma daꞈ jaˇ leh yawˇ haˍ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ taˇ piˇ gaˇ ve le. Chaw maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ piˇ gaˇ ve caˍ piˇ gaˇ ve pa taw, te laˇ ve mehˆ law k'o hk'e te maˇ g'a. Yaꞈ nyi kaꞈ mawˬ daꞈ, aˉ nyi kaꞈ mawˬ daꞈ chehˇ leh hk'e teˇ pawˆ kaꞈ hpu kaꞈ maˇ piˇ laˇ jaw. Yaꞈ nyi gaˬ leh maˇ nawˇ maˇ hkui hpu teˇ meunˍ baꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ te maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ hpu awˬ ngaˬ heˆ tcuhˉ kuiˬ aꞈ, maˇ heˆ teˇ hkui k'o ngaˬ nawˬ aꞈ teˇ shehˉ baꞈ kaꞈ leh oˇ hk'e ve teˇ ceuˬ chi maˇ heˆ le. Ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ laiˉ g'aˇ shu heˍ piˇ ve le. Heˍ piˇ ve pa taw shu heˍ caˇ k'ai ve naˉ nyi le. Yaꞈ puiˉ meh YouTube hpawˇ suhˍ ha g'aˇ hpaˇ taˆ la law le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˬ hkaˉ bawˬ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ ceh k'o maˇ lo ngaˬ kaꞈ nawˬ aꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve le. Oˇ awˬ mvuh awˬ mvuh tsuhˇ baˬ tuˬ ve naˆ tsuhˇ ceˇ, oˇ ve sehˉ a leh awˬ mvuh hk'e te suhˉ baˬ peuˬ awˬ mvuh tsuhˇ kehˬ k'ai ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh le, oˇ ve chi kaꞈ daꞈ ve kaꞈ cawˬ law, maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve law. Teˇ g'aˇ chaw le g'awˬ vuiˬ leh g'awˬ tsuhˇ baˬ ve ceˇ le hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ a suh kaꞈ, laꞈ k'aˉ hawˇ suh kaꞈ hk'e te leh oˇ ve teˇ hk'aˇ kaꞈ g'awˬ tsuhˇ baˬ ve teˇ pawˆ suhˉ k'awꞈ tawˆ leh k'awꞈ behˬ ve ceˇ. Taˇ te mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hpaˇ kaꞈ awˬ mvuh teˇ g'uiˬ k'awꞈ te baˬ ve te ve awˬ maˇ hpehꞈ le awˬ leh meuˇ k'o g'a k'awꞈ tawˆ baˬ ce. Oˇ ve TikTok hk'aw te chehˇ mawˬ le laiˉ g'aˇ hawˇ chehˇ mawˬ hk'e k'o hk'e, daꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ daꞈ ve teˇ maˇ heˆ. TikTok hk'aw chi hk'e chaw nyi paˍ kaꞈ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ nyi paˍ maˇ jaˇ law. Awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ maˇ jaˇ hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ mawˇ hawˉ chehˇ ve kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o hk'e shu mawˇ hawˉ chehˇ ve kaꞈ cawˬ. Hk'e te leh a sheh shaˍ ma na hk'a bon k'oˆ ve naˉ, awˬ mvuhˇ tsuhˇ baˬ tuˬ ve k'oˆ ve, oˇ ve bawˆ pfuhˍ bawˆ pfuhˍ leh teˇ hkui te sheˍ leh hk'e te te leh, saˍ laˇ duˬ yuˬ leh suhˆ baˬ piˇ k'o, awˬ mvuhˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ shuˆ tawˆ la ve le. Hk'e k'o, oˇ hk'e kaꞈ daꞈ ve kaꞈ cawˬ law shaˍ tcuh hkaˇ bon. Daꞈ ve kaꞈ cawˬ le, yehˇ g'a ve kaꞈ cawˬ. Hk'e te leh, chi le maˇ daꞈ ve teˇ yanˇ chaw awˬ pawˆ teˇ g'uiˬ naˉ, maˇ awˬ ve chaw Htaiˇ liꞈ maˇ bvuhꞈ ceˇ oˇ hk'e ve k'o, hehˆ paˍ liꞈ baˆ teˇ mawˬ ve ceˇ oˇ hk'e ve k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Hehˆ paˍ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ k'o nawˬ g'aw kaꞈ maˇ g'aw puiˉ le. Hk'e k'o a naˬ kaꞈ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o liꞈ mehˆ awˬ yaw cawˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ tcuhˉ nyi nyi sheˍ ceˇ, uiˍ yehˇ law k'o kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawˇ teˇ hpaˍ ca vuiˬ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ awˬ pon k'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh nyi nyi, awˬ htiˇ awˬ pon k'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ le hk'aˬ htaˆ yaˍ tawˆ a ve le. Awˬ lawn teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hk'aˬ htaˆ awˬ hk'awꞈ peu-eˬ ve le. Hk'e k'o hk'e shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ yaw tehꞈ k'oˆ ve naˉ, a yaw-eˬ maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ yaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e yawˇ te tawˆ la ve, yawˇ a hkaw-anˬ g'a taˍ ve, a hkaw-anˬ g'a taˍ ve ISO laˇ maˇ heˆ leh awˬ hk'e yawˇ caˇ laˇ naˍ baꞈ g'a taˍ ve naˉ le, yawˇ chi teˇ caꞈ te tawˆ a, chi teˇ caꞈ yaˍ tawˆ a, tawˇ pa law k'o ngaˬ mehˆ hpfuhˇ shehˆ tuˬ ve, chi teˇ caꞈ yaˍ tawˆ a k'oˆ law k'o shu jehˬ a hkaw-anˬ g'a ca lawˬ-e ve. Hk'e k'o shu a hkaw-anˬ le, taˇ kaˍ hpawˇ ve, taˇ kaˍ hpawˇ ve naˉ กระทรวงพาณิชย์ k'o naˉ le, oˇ hpawˇ ve yawˇ leh awˬ hk'e กระทรวงพาณิชย์ yawˇ leh awˬ hk'e nawˬ aꞈ cuˬ piˇ laˇ k'oˆ law k'o hk'e yawˇ kaꞈ oˇ ve awˬ mehˆ piˇ laˇ ve le. Awˬ yaw chi teˇ g'uiˬ piˇ laˇ naˉ, oˇ hk'e maˇ cawˬ law k'o hk'e yehˇ maˇ hpehꞈ. Paw jaˇ ve hk'e k'o hk'e ngaˬ hui laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ le ngaˬ hui shaˍ pehˍ teˇ g'uiˬ iˉ kaˆ hehˉ tuˬ ve ngaˬ hui te yehˇ g'a-oˬ, chehˇ tsuhˇ g'uiˬ te yehˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te hawˇ a te law k'o a hkaw-anˬ g'a ca lawˬ ve. Hk'e k'o a hkaw-anˬ maˇ lawˬ lawˬ te leh nawˬ hk'aˇ nawˬ ca te hawˇ law k'o oˇ ve kaꞈ hkawˇ hpiˇ cawˬ ve naˉ le. Mawˇ hawˇ te hawˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ g'a g'a-e naˉ, teˇ yanˇ law k'o le nawˬ mawˇ te hawˇ ve kaꞈ le, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh naˆ tsuhˇ hpawˇ le สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา k'oˆ ve le, oˇ ve geh lo liꞈ maꞈ g'a lawˬ heˆ ve. Hk'e k'o maˍ le awˬ yaw cawˬ ve mehˍ le, ka naˉ mehˆ piˇ laˇ ve cawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o mawˇ chi teˇ yanˇ awˬ pawˆ laˇ maˇ heˆ leh le awˬ kehˉ laˇ maˇ heˆ leh awˬ taiˍ ve laˇ chi kaꞈ chehˇ nyi g'a ve shaˍ tiꞈ k'o online hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawˇ vuiˬ yehˇ ve chi beuꞈ chaw a shu kaꞈ tcuh hk'aw maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ma. A ma te leh k'o โทรศัพท์ hk'aw nyi nyi leh hk'aˬ ve dawˇ cawˇ k'oˆ ve juˆ keu a leh le, aˉ hk'aw shu yuˬ k'oˍ la ve le shaˍ tiꞈ hk'a bon. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ laiˉ yaꞈ teˇ k'awꞈ te yehˇ chehˇ naˉ, oˉ k'oˍ chiˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ le, iˉ kaˆ hehˉ tuˬ ve shaˍ pehˍ awˬ g'uiˬ, oˉ k'oˍ chiˇ tuˬ ve awˬ g'uiˬ, แชมพู teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e hkehˇ chiˇ tuˬ ve oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ le awˬ g'uiˬ te yehˇ chehˇ-oˬ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ te yehˇ law k'o le, ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ te yehˇ law k'o awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma keu ve kaꞈ shiˍ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ tawꞈ ma cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui htaˇ nawˬ yehˇ ve law k'o awˬ hk'e naˆ tsuhˇ maˇ keu tuˬ loˍ naˉ ne le oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e te hawˇ a law dawˇ law k'o hk'e nawˬ a hkaw-anˬ hk'a leh g'a ca lawˬ ve yoˬ le. Nawˬ mawˇ chi te ve oˇ ve te ve k'oˆ leh le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve le. Teˇ ceuˬ le le a ma te kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ puiˉ chi chaw kaꞈ loꞈ la maˇ lawˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ suhˍ ha hpaˇ loꞈ la, yaꞈ hk'aˇ กดไลค์ laˇ ve chi awˬ hk'e dawˇ cawˇ a tehꞈ k'oˆ laˇ chi 119 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ Facebook hpawˇ law k'o 1300 hpaˆ taˆ la mawˬ le. A sheh teˇ hkui yaꞈ hk'aˇ laꞈ ma peuˬ nyiˉ taˆ laˇ ve chi awˬ hk'e 25 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law k'oˆ ma. Yoˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o nyi ma kaꞈ i lawˬ lawꞈ cawˬ k'oˆ yoˬ. Le hk'a peu-eˬ maˇ tawˆ la ve cawˬ kaꞈ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve le. Hk'e k'o comment g'aw k'ai yoˬ le ha. Comment maˇ g'aw shiˍ htaˇ chi hkui โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ a sheh teˇ hkui k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Tawˇ shaˍ gaˇ ve, tawˇ shaˍ gaˇ ve le, tawˇ feu gaˇ ve, chi hk'e ve cawˬ law k'o โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˍ le. 089-265-6972 mehˆ law k'o 091-069-9998 le. Chi ve htaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ ve chi tcuhˉ taˍ piˇ โทรศัพท์ le. Le hk'e k'o viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, โทรศัพท์ maˇ taˆ g'a bvuhꞈ maˇ g'a laꞈ ceh laˇ ha le. Hk'e k'o chi ve le, yehˬ k'a hk'aw chehˇ a leh Liꞈ hpu hiˇ ve naˉ, Laˇ hu yaˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw chehˇ a leh Liꞈ hpu hiˇ ve chi kaꞈ le, hiˇ gaˇ ve law k'o Messenger hpawˇ caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le cawˬ le. caˇ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve tuˉ k'o maˇ heˆ le, yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ve le yawˇ hui a ciˉ g'a ga โฆษณา laˇ k'oˆ leh le, a ciˉ g'a ga hto tcuh laˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ pon kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chaw yehˬ k'a hk'aw chehˇ leh le, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw chehˇ a leh Liꞈ hpu hiˇ ve ceˇ le, awˬ lawn teˇ lawn teˇ lawn cawˬ ve law, 10 lawn cawˬ ve law, saˍ caˬ hkaˇ bon yehˬ k'a hk'aw chehˇ leh le, saˍ laꞈ Yawˇsuˆ le, saˍ laꞈ Yawˇsuˆ le, saˍ laꞈ Yawˇsuˆ lonˉ k'oˆ mehˍ le, yaˇ le saˍ laꞈ Yawˇsuˆ lonˉ tehꞈ k'oˆ ve hk'e k'o hk'e, Laˇ huˍ liꞈ bvuhꞈ ve Teꞈ ve tawˇ hkawˇ ceˇ, teꞈ ve tawˇ hkawˇ, teꞈ ve tawˇ hkawˇ, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw chehˇ leh Liꞈ hpu hiˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ ceˇ le chi. Hk'e te leh hiˉ peuˬ k'o na nyi hkawˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law, แบบฝึกหัด k'oˆ ve naˉ le. Hk'e te leh chi 10 choˆ nawˬ hiˉ awˬ lawn k'o liꞈ maꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Le chi kaꞈ naˉ le, heuˆ gaˇ ve law k'o caˉ daꞈ la hpehꞈ a le. Hk'e te leh nyiˇ lawn teˇ lawn teˇ choˆ ve 100 ceˇ. Teˇ choˆ ve 100 baꞈ a ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Aˉ hk'aw yuˬ k'oˍ laˇ ceˇ le. Nyi k'uˉ g'a ve naˉ teˇ k'uˉ ve 50 baꞈ. Teˇ maˬ chi awˬ hk'e g'aw tuˬ ve, teˇ maˬ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ tuˬ ve le. Na nyi hkawˇ le. Hk'e k'o saˍ Messenger hpawˇ caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh nyiˇ lawn teˇ lawn law k'o le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve aˬ miˍ hk'a dehꞈ maˇ g'a yehˇ leh aˬ miˍ suh hk'e jaˇ leh le, ha lehˬ bon hkawˇ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ iˉ caˆ saˍ laꞈ caˬ chi sehˉ hui geh awˬ le, nawˬ kaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpu taˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ loꞈ la taˍ ve, chi teˇ hkui ngaˬ geh awˬ le, nawˬ geh awˬ kaꞈ 500 le. Ngaˬ geh awˬ kaꞈ le, ngaˬ geh awˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ taˇ loꞈ la, teˇ g'aˇ 200, teˇ g'aˇ 300 le 500 baꞈ. Hk'e k'o ngaˬ geh awˬ hk'a peu-eˬ 3700 baꞈ hk'e g'a oˬ le. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'e k'o 4200 le. Hk'e k'o oˇ hk'e ma g'a oˬ naˉ hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyu saˍ laꞈ teˇ hpaˍ taˇ laˇ ve kaꞈ a ciˉ law chehˇ leh le. Hk'e k'o taˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ loꞈ la hpehꞈ heꞈ le ngaˬ maˇ g'a feu piˇ sheˍ. Teˇ nyi suhˉ hk'e awˬ yanˇ law haꞈ te ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ vuiˬ g'a lawꞈ lawꞈ naˉ le, a ciˉ law haꞈ dawˇ ve teˇ hkui a ciˉ maˇ g'a maˇ daꞈ heꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ nawˉ laˬ suˍ hpawˇ chehˇ ve le saˍ caˬ hkaˇ bon le, yawˇ hui ha lehˬ bon hkawˇ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le aˬ miˍ yehˇ tuˬ awˬ pon g'a ga piˇ gaˇ ve law k'o, taˇ loꞈ la hpehꞈ awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e chi teˇ hkui hk'a caweh na maˇ chehˇ, na chehˇ ve chi awˬ hk'e page Facebook Hai Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ na keu a laˇ law le ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a hpaw nyi leh le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, kanˉ maˇ jaˇ leh awˬ hk'e caꞈ caꞈ maˇ g'a chehˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e maˇ g'a hpaw nyi, aˉ nyi hpaw nyi kaꞈ hpaw nyi maˇ peuˬ le. Hk'e k'o hpaw nyi a teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve awˬ e, a ciˉ taˇ piˇ gaˇ ve chi maˇ heˆ cawˬ kaꞈ chi maˇ g'a taˇ piˇ gaˇ leh ngaˬ e k'oˆ leh ciˉ taˇ piˇ a k'oˆ laˇ ve k'oˆ leh awˬ k'oˆ leh, yawˇ hui kaꞈ na laˇ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e taˇ keu laˇ ve law k'o a ciˉ hto laˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh awˬ hk'e k'awꞈ taˇ gaˇ sheˍ ve law k'o, โทรศัพท์ naˍ baꞈ te laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ te laˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ heˆ, saˍ ma na hk'a bon te laˇ kaꞈ le. A sheh ngaˬ k'oˆ meuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ 089 le, 089-265-6972 le. Oˇ ve teˇ kaꞈ kaꞈ te loꞈ la. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o saˍ ma na hk'a bon jehˇ le, saˍ ma na hk'a bon jehˇ awˬ hk'e 091 le, 091-069 le, 069-9998 naˉ ne le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ loꞈ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ a le. Teˇ hkui k'awꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ piˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o, awˬ hawˉ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ bvuhꞈ piˇ loˬ nyi mehˆ nyi mehˆ ve kaꞈ. A sheh kaꞈ maˇ g'a te te a leh le chi le saˍ teˇ hk'a bon. A sheh kaꞈ maˇ g'a te te a leh le, te maˇ la le, maˇ g'a te te leh maˇ tawˆ la law mehˍ. Eˬ le, yaꞈ piˇ naˉ le teˇ haˉ k'awꞈ te taˇ laˇ le, yaꞈ puiˉ chaw te maˇ g'a e leh laꞈ tcuh la haˉ le hk'e k'o, teˇ haˉ k'awꞈ te taˇ laˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e beu cawˬ teˇ hpaˍ law k'o k'oˆ daꞈ k'ai kaꞈ hpehꞈ a le. Nawˬ hui g'a kaˇ ma teˇ g'aˇ ve 100 baꞈ 50 baꞈ kaꞈ hpehꞈ a le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi a chi hk'e g'awˆ cuꞈ leh awˬ hk'e nawˉ laˬ shuˍ hpawˇ chi teˇ hkui yawˇ hui loˍ ve chi awˬ hk'e aˬ miˍ tawˆ la tuˬ ve le. Awˬ hk'eun vuiˬ a k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e k'o maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e yawˇ hui jehˬ aˬ miˍ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te maˇ g'a naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e yawˇ hui caꞈ hk'eu loˍ leh awˬ hk'e caꞈ hk'eu nawˬ ha leh awˬ hk'e aˬ miˍ yehˇ ve kanˉ te tuˬ ve oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ loˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o awˬ hk'e nuˇ kaꞈ ve awˬ pon yoˬ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ awˬ hk'e laˬ shuˍ hpawˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le, awˬ pon yoˬ le. Oˇ ve tehꞈ k'oˆ a laˇ le. Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ kaꞈ hpu taˇ laˇ gaˇ leh k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ laˇ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e taˇ laˇ sheˍ leh awˬ hk'e aˬ ma awˬ pon le k'oˆ piˇ leh oˇ hk'e k'oˆ laˇ mawˬ le. Laˇ huˍ yaˇ hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a feu piˇ sheˍ le. Chi hkui g'awˆ cuꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, 3000 awˬ 8000 ceh law k'o hk'e teꞈ chiˉ vuiˬ maˇ g'a heꞈ pa taw le. Oˇ ve ngaˬ tawˇ teˇ peuˬ hto na nyi gaˇ ve nawˉ, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ ve mvuhˇ chi tuˬ chehˇ ve, mvuhˇ laꞈ hk'aˇ suhˉ chehˇ ve Yawˇnaˍsaˍ, nawˬ nyi paˍ chaw k'oꞈ-e maˍ shaˉ awˬ chehˇ a ve k'oˆ piˇ a. Nawˬ k'oˆ keu piˇ chi teˇ hkui awˬ hkawˇ tawˆ e chehˇ mehˍ k'oˆ piˇ a loˬ cawˇ ve nawˬ, nawˬ viˉ paˍ a shu le, tawˇ shaˍ paˍ a shu, nawˬ a shu le. Ngaˬ Johnny. Nawˬ hk'awꞈ chehˇ a ve naˇ. Chaw hui maˍ shaˉ chehˇ ve. Hk'e k'o nawˬ ve เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ k'oˆ piˇ a le, yawˇ caˉ daꞈ k'awꞈ la tuˬ ve naˇ. K'oˆ piˇ a loˬ le, k'oˆ piˇ a hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ yawˇ hk'e piˇ a k'oˆ chehˇ e. Kaˇ oˬ ve, kaˇ oˬ ve, chi teˇ hkui awˬ hk'e tawˆ e chehˇ oˬ ve, awˬ tcuhˇ tcuhˇ tawˆ e chehˇ oˬ ve le. A lehˬ yawˇ a hpaw na naˍ. Maˇ hpaw na kaꞈ shu hpaw na chehˇ paˍ cawˬ k'o kaˇ ve le, mvuhˇ ciˇ tuˬ chaw maˇ jaˇ leh. Nawˬ mvuhˇ laꞈ hk'aˇ suhˉ chehˇ ve Yawˇnaˍsaˍ, awˬ nyi paˍ Johnny chaw Htaiˇ miˬ chehˇ a ve mehˍ, maˇ suh sheˍ. A shu g'a kaˇ g'a tcuhˉ k'oˆ piˇ a mehˍ. Nawˬ ve โทรศัพท์ k'oˆ piˇ a, โทรศัพท์. Ngaˬ ve โทรศัพท์ hk'aw yoˬ. K'oˆ nawˬ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ a ma le k'oˆ piˇ a k'oˆ chehˇ ve. Hk'aw k'oˆ ve maˇ suhˍ law le. Ngaˬ ve โทรศัพท์ เบอร์ shaˆ tawˆ la ve yoˬ saˍ laꞈ-oˬ. Hk'e ngaˬ laˇ sheˍ mehˍ, ngaˬ k'oˆ piˇ a laˇ. Nawˬ nyi paˍ ma meh naˇ Johnny laˇ-oˬ. Ngaˬ Johnny meh ve, ngaˬ viˉ paˍ Yawˇnaˍsaˍ. Eˬ le, mvuhˇ ciˇ tuˬ awˬ chehˇ a ve Yawˇnaˍsaˍ le, nawˬ nyi paˍ Johnny ve phone naˍ baꞈ chi awˬ hk'e 095-984-1359 le, 095-984-1359 le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve g'a kaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o a ciˉ k'oˆ piˇ laˇ sheˍ le. Eˬ, ponˬ mehˍ, ponˬ mehˍ. OK, OK. Eˬ le, hk'e k'o chi teˇ hkui yaꞈ puiˉ tawˇ maˇ g'a shaˍ law k'o hk'e le, nyi ma kaꞈ maˇ sha leh zuhꞈ muiˉ maˇ k'a lawˬ lawˬ ve cawˬ law k'o hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ g'aꞈ ca ve maˇ k'oˆ naˉ, teˇ hkui te laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ 20 miˬ niꞈ hk'e k'awꞈ piˇ laˇ shaˍ le, 20 miˬ niꞈ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo hk'aw miˉ kaꞈ g'aw k'ai le shaˍ ca hkaˇ bon nyi ngaˬ ve hk'aw miˉ kaꞈ tawˆ e peuˬ. Eˬ le, hk'e k'o YouTube hpawˇ lawˇ g'a le shaˍ ca hkaˇ bon. Eˬ le, yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ a ciˉ toˇ g'aw k'ai-oˬ naˉ, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ 733 g'aˇ hk'e taˆ la gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, taˇ kiˇ kaꞈ le nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˇ hpa do k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ 733 g'aˇ taˆ la law ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, shaˍ ca hkaˇ bon laˬ laˇ leh chaw kaꞈ maˇ jaˇ law le. Yoˬ naˉ heˆ naˉ sheˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le hk'e kaꞈ. AB kaꞈ le nyi, mawˬ nehˉ suhˍ viˆ feu taˆ laˇ law le. Shaˍ ca hkaˇ bon ve suhˉ viˆ mawˬ nehˉ suhˍ viˆ ceˇ le. Eˬ le, caˬ haˉ cawˬ laˇ kaꞈ le, ve hti kaꞈ AB kaꞈ mui keu suhˍ kaꞈ nyi ma suhˍ kaꞈ piˇ laˇ ve le. AQF kaꞈ le, saˉ ne min kaꞈ le nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve na cehˬ yaˇ tehꞈ kaꞈ, Yawˇnaˍsaˍ 504 kaꞈ le nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve, Hpu siˍ kaꞈ le, chaw na ve g'aw law le, aˉ chaˍ hpeˇ naˇ hpa le, chaw hpawˇ ve awˬ g'aw peuˬ law le. Hk'e k'o, dawˇ dawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, dawˇ dawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o, Facebook fan page hpawˇ ve k'awꞈ g'aw k'ai le shaˍ ca hkaˇ bon. A lo maˇ oˬ ve caˬ htawˇ caˬ siˍ caˬ leh Laˇ huˍ naˉ, a lo maˇ oˬ ve FC le teˇ haˉ le le na chehˇ ve diˇ diˇ law mehˍ, awˬ meh kaꞈ pawˇ tawˇ g'a oˬ le. Aˉ beuˬ le awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ le. Aˉ beuˬ Yeˇ biˇ, Yeˇ biˇ le taˍ niˉ kaꞈ le. Baˬ hteˇ, k'aˉ chu viˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˬ tehꞈ caˬ g'uˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liˇ sehˇ li kaꞈ le suꞈ cha daꞈ kaꞈ le laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ laˇ ve na sawˉ อำพร วิยะดา David le, Laˇ huˍ kaꞈ le, Laˇ huˍ kaꞈ, na sa kaꞈ le, caˇ bvuhˬ kaꞈ le, caꞈ bon kaꞈ, รักแท้ในคืนหลอกลวง ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon Facebook awˬ meh kaꞈ, caꞈ bon caꞈ tawˆ kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o Facebook awˬ meh kaꞈ naˍ taw meh awˬ g'aw maˇ hpehꞈ k'o shaˍ ca hkaˇ bon hk'a dehꞈ te meh le. Shaˍ ma na tawˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, niˆ hpa kaꞈ le, dawˇ baˬ laˬ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw mawˬ ve ceh g'aw laˇ ve yaꞈ sheh htaˇ mehˆ peuˬ law mehˍ, นัชชาพร le, na hk'a sehˉ kaꞈ le, maˇ iˉ kaꞈ le, iˉ pehˉ, maˇ iˉ iˉ pehˉ, นัชชาพร อารี le, a g'aˇ g'uiˇ lehˬ laˇ hk'e le. Aˬ gaˇ guiˇ lehˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ le naˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. A ri kaꞈ na na kaꞈ le, caˬ hpuiˇ caˬ leh kaꞈ, caˬ hkui kaꞈ le, yaˇ paˍ kaꞈ aˉ beuˬ kaꞈ aˉ lawˇ peuˬ law mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ, awˬ hawˉ k'awꞈ taˆ la mehˆ k'o le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Life Love kaꞈ le, Naˉ Hpanˉ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ kaꞈ toˆ ha piˇ laˇ ve. Yaꞈ sheh htaˇ liꞈ bvuhꞈ ve taˍ ve tawˆ e poˬ le, tawˆ e poˬ law le maˇ k'awꞈ mawˬ le. Hk'e k'o chaw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o awˬ lawn cehˇ daꞈ tuˬ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ teˇ geh awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ oˇ ve k'oˆ kaꞈ a ciˉ chi shehˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ a ciˉ k'awꞈ piˇ aˉ gaˇ sheˍ lawˬ le. Chi shehˇ leh a ma te leh k'oˆ k'o hk'e, teˇ hk'awꞈ le le, teˇ chi awˇ nyi February pa gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ le, yaˇ miˇ haˉ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ to g'a sho ve ceˇ k'oˆ ma. Awˬ to g'a sho ve, awˬ to g'a sho ve naˉ hawˉ hk'aˆ paˍ g'a sho piˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e ehˉ hui ve le. Oˇ ve saˍ laꞈ shehˉ hpaˇ liꞈ hkawˇ k'a ve, saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ bvuhꞈ ve liꞈ hkawˇ maˇ k'oˆ naˉ, shu hk'e ngawˉ la k'oˆ laˇ maˇ k'oˆ le. Oˇ hk'e le hpehꞈ la ve le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ le. Maˇ heuˆ daꞈ shiˍ ve law k'o naꞈ taw mvuhˇ taw te law k'o awˬ hk'e yaˇ hui ve le. Yaˇ hui hk'e k'o awˬ pa kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ caweh k'awꞈ k'ai la ve le. Vaꞈ shu vaꞈ yaw la k'oˆ la, vaꞈ shu hk'e ngawˉ la k'oˆ maˇ heˆ. Shu vaꞈ yaw la k'oˆ ve law maˇ ngaˬ leuˇ ve le. Oˇ hk'e ve naˉ hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a leh faˍ g'a tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ yehˬ teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e haꞈ daꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ htaiꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ geh hawˉ hk'aˆ paˍ jeh pawˆ zuhꞈ ve, yaˇ miˇ ma jeh pawˆ zuhꞈ ve chi hk'e, chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o awˬ hk'e teˇ maˬ a naˍ g'a la ve, nyiˇ maˬ yaˇ hui la ve, hk'e k'o awˬ hk'e yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e luˬ ve shiˆ ve g'a hkanˍ caˇ la ve naˉ ne le. Yaꞈ kaꞈ yaꞈ taw le. Awˬ pa awˬ e kaꞈ mehˆ hpfuhˇ luˬ ve, teˇ nyi awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, hk'aˬ paˆ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ. Miˇ hkeˍ laˆ hto laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ le. Htuˉ te leh hkanˍ maˇ g'a, jehˇ maˇ g'a, teˇ moˍ law k'o hk'e ถุงยางอนามัย cawˬ le, ถุงยางอนามัย. Hk'e k'o ถุงยางอนามัย chi kaꞈ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ faˍ g'a maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yehˇ ve aꞈ kehˉ lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Maˇ yehˇ k'o daꞈ ve yoˬ le, yehˇ ve aꞈ kehˉ. Leuˉ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ law k'o shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ leh awˬ hk'e awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ daꞈ le. Maˇ moˍ suhˍ kaꞈ meh a laˇ htaiˇ leh k'o leh mehˍ ve ceˇ. Maˇ moˍ suhˍ teˇ hpaˍ meh a laˇ kaꞈ tcuh jaˇ ve yoˬ. Le, hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ teˇ tawˇ yaw k'oˆ piˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Ngaˬ te teˇ tehꞈ k'o hk'e k'ai law le, tawˇ yaw caˇ paˍ maˇ heˆ leh. Maˇ heˆ, ngaˬ chi teˇ ceuˬ liꞈ g'aw chehˇ leh le yawˇ htaꞈ yaw k'oˆ piˇ leh maˇ hpehꞈ law k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le laiˉ g'aˇ ngaˬ Facebook te laˬ laˇ ve ngaˬ hk'a dehꞈ hk'awꞈ laˇ yaˇ maˇ cawˬ le. Chi teˇ ceuˬ chaw ngaˬ liꞈ g'aw chehˇ leh le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ tcuhˉ na g'a laˇ heˆ le. A mvuhˬ shawˉ te suhˉ peuˬ aˉ k'o lehˬ taiˇ ve yoˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui page Facebook haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ te keu a laˇ le. Hk'e k'o hk'e awˬ yanˇ g'a laˇ k'o comment te laˇ tuˬ yoˬ le. Tawˇ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'e nawˬ อัตโนมัติ keu a law k'oˆ ma Laˇ huˍ yaˇ k'o htaiˇ liꞈ maˇ suhˍ. Oˇ ve automatic keu a ve le, automatic k'oˆ ve chi awˬ hk'e nawˬ naꞈ uˉ ca te keu piˇ yawˇ laꞈ tcuhˍ la haˉ pawˆ tawˆ la ve le. Oˇ ve htaiˇ liꞈ te keu a law hk'e te leh Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh ngaˬ htaiˇ liꞈ maˇ suhˍ ve yoˬ. Hk'e k'o laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi chehˇ ve le. Chi teˇ hkui yaꞈ hk'aˇ a ciˉ maˇ jaˇ sheˍ leh g'aꞈ hk'awꞈ laˇ maˇ peuˬ kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ kuiˬ awˬ lo le saˍ laꞈ teˇ hpaˍ aˬ miˍ g'a yehˇ tuˬ awˬ pon naˉ ne le aˬ miˍ caꞈ hk'eu vuiˬ tuˬ ve hpu teˇ hpaˍ g'a taˇ gaˇ law k'o hk'e โทรศัพท์ cawˇ oˉ k'oˍ hk'oˆ bvuhꞈ ngawˇ ve te loꞈ la kaꞈ peh cawˇ ve ngaˬ ve teˇ maˬ yoˬ le. Hk'e shaꞈ maˇ na hkaˇ bon ve kaꞈ yaꞈ hk'aˇ yehˬ chi nyiˇ ceuˬ yawˇ liꞈ g'aw chehˇ leh teˇ hkui teˇ hkui yawˇ haꞈ maˇ taˇ mehˍ le ve teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o saˍ laˇ ve naˉ ngaˬ kaꞈ kanˉ te chehˇ htaˇ law k'o teˇ k'o maˇ g'a, maˇ g'a, maˇ g'a cawˬ ve le. Sha kuiˬ maˇ cawˬ law k'o nyiˇ baˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ le. Awˬ bon jaˇ. Hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ Chi ma teˇ yoˬ laˇ, poˬ laˇ. Awˬ yanˇ kaꞈ 21 miˬ niꞈ k'ai la. Nawˬ laˬ laˇ hk'e teˇ k'ai k'o, laˬ htaˇ e leh, peuˬ e htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ leuˉ ve le, saꞈ ca kaˇ bon naꞈ uˉ te mehˍ jaˇ leh, yawˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ laˇ law le, yaꞈ puiˉ aˉ g'uiˬ yawˬ jaˇ leh mehˆ g'uiˬ kaꞈ tawˆ la ve, ha lehˬ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ ve mehˍ. Ha lehˬ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ ve daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Beuꞈ suh beuꞈ g'uˇ te leh nyi ma naˬ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Taˇ g'a hkanˍ caˇ piˇ naˉ. Hk'e k'o chi ma e ceh teˇ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha piˇ le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ le. G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve ha lehˬ dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le.